Good morning, good afternoon, good 我是今 evening 天 to 的 everyone. 主持人，莲花 I 哲学 am 讲师，the 很高兴又在线上 um, 和大家见面了。host 好，非常久没有和大家聊天了哈。那在聊天 for 之 this 前呢，evening, standing 呃，in. 我 I 先播放一 haven't 下 spoken 大 to 家之 everyone 前 for a 遇 long 到了，time, 大家知道吗？我们 um, 的课 but 程呢，does everyone know 即将要 that 迈入 our 了结业 course 的阶段。is 大家准备 moving 好 towards the 参加 end? 考试了没有？Have 好，如 you 果大家 prepared 有 yourself 已 for 经开 the 始examination? 交功课 Have 到我 you 们网络 started 大 to 学后台 submit your 的 assignments 请 to 打 the 一，在留言 True 区请打一，给我看一下，TBSOU 先做一个 website 调查，platform? 看大 Let 家 me 有没 first do a 有 survey. So if you 参 have, 加 then 这 please 个 type in 考试。one in the chat window. 根据往年呢，有非常多的这个 During 新的 past 学员 years, 参加，a lot of 彩 new 虹学校 students have 一马当 enrolled. 先，非常棒。Oh, 也 Dharma 包括了 Assistant 很多这个印尼的 Rainbow 同门呢，都彩虹有参加我们的师姐这个考试，而且呢，typed 有 was the 些 first 印尼 to 的同 type in 门呢，表 one. 现得 That's very 非 good. 常非常的好。哇， And 看得出去 also 呢，他的那个学习以及缴交的这个Indonesian 功课的这 disciples were 个very 比 active 例呢，in 非常有很大的这 submitting 个增幅。希 their 望今年呢，印尼的 assignments. 同门也继续加油。There 那 was a 当然，large 我们 increase 华 in the 裔的 number of 也要 Indonesian 继续加 disciples 油。who 那今 submitted 年呢，homework 也 and took part in 有 the exam. 跟往 And 年不一样，因 this 为 year, 今年我 something 们有加入 different. 了这个 We 英语 have 的考 also 试。如果 included 您 the 是 an English 要用 exam. 英语考试的，So if you need 非常的欢 English 迎您 to 来参加我们这一 take 次的 the 考试。exam, you are 好的，most welcome to take part in the YouTube exam. 还没有连接哈，好，后 Um, 台会准备啊，请大家稍等。okay, so we just 那在这 realized 个考试之 that 前 maybe 呢，我 the 们有 YouTube 一些资料需要知道的哈。好，我先分享我的 channel. 视 Okay, 频给大 but 家看。before that, let me share some information pertaining to how to submit 我 your 相信大家有看到 assignments 这个 and take 题 part 目 in the 了哈。exam. 那我 I'm 们也 sure you 请 see the screen 英语和 and 印尼的翻译员 also 们呢跟我同步。这个真佛密法呢，它的考试 so 条 for 件 True 跟 Buddha Tantric 往年 Dharma 是一 2, 样的，需缴 the 交requirements are the 6篇 same 心得 as 作 previous 业。years. So you 也 need 就 to 是说，我 submit 们 six 上这个 essays, 课程，您可以 which 选择其 is 中一 for 章 this 选 course, 一 you 节 can, 来写 for 这个 every chapter in the 心得。course, you can 它的 choose 要 one 求呢，lesson 大概 to write 是 an 500 essay. 个字 And for 左 each 右。essay, write a 还好，minimum of 500个字还 500 稍微，words. 那我相信大家如果在写兴趣的时候，500 words is 不 not 小 much, 心就写 so 到I'm 200个 sure 字了。好，一 that 百个字记得。just by taking 然后 notes, 还 you 有 might 一 already 份 write 这个 100 to 期末作 200 业。words. 期末作 And 业 then 呢， there 就 is 是录 also 一 a final 这个 assignment, 小视频，which 也是 is 大概 to 5分 record a 钟左右。5-minute 这个 video 是 of 两 a 个要 presentation. 考试的这 So 个要 these 求。are the prerequisite 截止日 conditions 期 to 呢是 sit for 在 the exam. 2020 And 年 the 11 deadline 月 to hand 18 in 日。all the homework is 以下 on 所讲的 November 都是 18th, 台湾时 2025. 间11月18日。And the 这个 time 是缴交作 listed are 业 all 截止日 Taiwan 期。times. 那我们 Okay, 的考试呢 so 将会落在 the exam 11 date 月 will be 25 日，on the 21st 都 of 是星期 November, 五都是星期五 which 晚 is on 上 a 8点台湾 Friday 时 at 间。8 那 p.m. 我们的 Taiwan 结业时 time. 间呢是 And 在 the 考试之 graduation 后2个 will 星期。be 因为这 2 次有 weeks 加入 after 了这个 that on 英 the 语的 5th 考 of 生们，所以 December. 我们需要更多的时 And 间来做这个 because we are 大家的这 expecting 个努力。English 好，um, 那还没有注册 students 成为 to 我们 take 网络 part in 大 the 学 exam, 学 so we might 员 need more time to 的 grade 同学 their 们，assignments 记 and 得 homework. 要登录生活 So 中网络 remember 大 to 学 log 就 into 是 the TBSOU website, which is tbeu.org。好，当大家进入这个时候呢，www.tbedu.org. That's the website 记得 URL. And when you 如果 enter 是已 this 经是成 website, 为学员的 if 呢，you have 大 already 家可以 enrolled 先 as 点 a 击student, 入 then you 学，点 can 击入学就是输入你的这个账号，账 directly 号呢就是一 enter 定是 your 用你的 email 来注册 email 的，address, 然后输入你的密码。and then 这 you 个密 can 码来讲呢，enter 时 your 时大家 password. 学员都会忘记，但是如 And 果您很 I 多次 know 都 that 无法登 students 录，may 千 forget. 万别紧张，只 If 要 you 我 are 们 not 在这 able 边 to 按 log in, 忘记密 don't be 码，anxious. 不 Just 要 need to 忘记密码，click on 那 the 系统呢将 忘记密码, 会 the 自动把这个 the 输入 second 密 oval 码 from the 放 bottom 去 that's 您注册 forgot 的 your 那个账号 password, 中，也 and 就是 the email uh, 中
a 那你已 password 经成 reset 功 will 注册 be 了，sent to 那 your 就 email 直接 address. 登录就可以了，And 啊，if 输 you 入这个 have 验证码，successfully logged 登 in, 录 then 就 you can 可以。just directly紧接着呢，type in the进入 verification code 这 and 个 log 真佛 in. 网络大学的时 So 候，after you 你 log 的自 into 己 the 的页面 system, 你会看到自己的 this 头 is 像 your 啊，自己 personal 的名 profile 字，page, and then 然 you 后在这边 can 呢最 change your 下 profile 方 picture to 最 your 左 own 侧这一栏最 photo. And 下 then 方 on the 点击 bottom 我 of the 的作 left 业，column, there 就是说 is 明了缴交 a 作业的地方啊，点 我的作业, 击 which 作 means 业，my 然 assignment. 后它就会进入了 And then 这一个 that's 页面。labeled number 5. 然后点 And 击这 then 个 it 第六项 will, 已发 you 布 can 作 click on 业，number 好，6, which 已发 is 布作业，然 the 后就点 assignments. 击开始作业，And then click on 继续 number 下，7, which 您就会 is, 进入了缴 um, 交 and 作 then 业的 you 这个 go 页 to the 面。next 缴 page, 交 which 作业 is 的 to 这 hand 边 in 呢，your 一共 homework. 有大家可以看 And 哈、有这 here 个 you 空 can 格，see that there 大 is a 家可以 blank 把你已 field, 经准备 a 好 white 的 box, 新 a 的 blank 作业，field. 把 So 它 once you've 啊 prepared your essay, 存在 your 这边 500-word essay, you 啊，can 就是复 save it 制那 in 个 this box, 文 this 字，empty 把它 field, 贴在这个 and 空格，paste it there. 贴了之后呢，记 And 得 after you 要 paste it, 储存 remember to 啊，记得要 save. 按储 Okay, 存。so 储存 click on 的 the 作用 blue 呢，也就 button, 是 which is to 说，因为 save 有时候 your 电脑essay, 发生了故障，because 那么突 sometimes 然临时我 there 们想 might 要 be 上 some 厕所，glitches in the 它里 system, or 面系 maybe 统已经帮你 you 储存了 decide to 啊，go 所 to 以 the 你就不用担 bathroom, 心它突然 but you 间 don't have to worry 没有 about 宕 it 机或者关 vanishing 机 or 的 your 问题。那过后 because 呢，you have 这个 saved 储 your 存之 content. 后，我们 So 要 after 按 you 提 save your 交作 content, 业 then you can 啊，click 提交作 on 业，the green 然 button, 后 which 呢 is to 就已 submit 经 your 算是 essay 后台 when 会 you're 收到 ready. 您所 And 呈 the 现的这 backend 个新的作 team 业了。or the 这个 people, 就非 they 常的 would 简单。然 receive 后 your 还有 homework 就是 submission. 把6篇的这个 So 新 this 的 is 作 very 业，simple. 统一 And 呢 you 贴在 can, 这个空的格 you 子 just 里 need 面。to submit a 然后 minimum 我 of 们把这 six 个 essays. 鼠标拉到最后一页的 And 时 then 候，if you 最后一页是给 uh, 我们缴交这个 scroll 视频 all 的 the way 啊，down, 就 the 在 last 最后 box 的地方缴交 is 视 for 频。you 那 to 这个视频要 submit 怎么 your 缴交 final 呢？首 assignment, which 先 is 我 the 们已 five 经录 minute 制 video 好了这个5 presentation. 分钟的视频，So 您可以上载到 first 2个方 record 法，一个 a 上载 video 到自 of 己 your 的 5 minute Google Drive，也 presentation, 就是说 and you can 您的 upload 这 it 个电脑里 either 面储 onto your 存， own YouTube 过后 account 呢，or 或者 your 你可以 Google 上载 Drive 到这个 folder. YouTube，过后 Um, 呢就复 and 制 then after that, 连 just 接，copy the 复制 link 连接 to your 贴在这 video 个空格里面，and paste 我 that 们就会 link 在这 in 个 this 最后一 box or 节 this 的那个空格里 for the 面 final 会 assignment, 发现到您的连 and 接 we will be 啊，able to see 所以这个 your 操作 and 是 the backend team will 不 be able to 困 see 难。your 大家熟 video 悉的就 URL. 肯定可以的。So 如 once 果 you're 你有任 familiar 何的 with the 问题呢，system, 我们 it 也 will 欢 be very 迎 easy 联 to 络我们 use. 非 And 常 if you 的。have any OK，questions, 这个就 feel 是 free 缴 to 交作业的 contact 这个步骤。the TBSOU 这个课 team. 后呢，我们也会 Um, 同时把这 and 个缴交功课的这个步骤we 啊，will 就是这个 also PPT share 发在这个 the 群组里面，请 guide 大家多 how 多的 to 关 use 注。the 好的，这个就是我 system. 的分享。We will upload it onto the messaging group chat. 好，So please take note 大 or 家 pay 如果有疑 attention. 问，也可以在留 And 言 if you have 区 any further questions, 上 you 你 can 的这 also 个问 type 题。them in the 大家看了这 chat. 个缴交的这个 PPT，如果明白的，请打上 If you 零 have understood, then type in 0 in 就是 the OK 的意 chat, 思。which 如果 means 不明白 okay. 的话，就打 If you don't 这 understand, 个7就好 then 了啊，有时候 you 搞 type 混 in, can type in 7. 啊，大家都非常聪 So 明，that, okay, so everyone is 这些 very 打的人呢，都 intelligent, 是就很多届 and 的这个优秀生来的啊。I'm sure a 那 lot 我 of 们 the 都很多 people 很多 typing 人有 in 参与 zero 过are have 这个考试 taken 了啊。part 在此 in 呢，the 祝大家考试 exams 顺利 for 啦，previous years. 还有缴 So 交 wishing 功课 everyone 顺 all 利。the 好的，best 我 for 们 your 也接 submission 近 of 了这 homework 个 and 开 also 课的时 the 间了。exam. 那今 And 天的 we 课程呢是 have 非常非常的重要。我们已经来到了 and we're 第 now 五章第一 ready to 节。take 为什么 the 我说它非常重 commence 要 the 呢？lesson. 因 And 为 this is 这个是 the 所 part 有 one 密 of 教 chapter 5. 弟子 This is a very 进入 important 密教 lesson 第一个 because this 道 is the 的 first 这个法宝，uh, 就是灌顶。Dharma treasure 我们都知道 that 灌顶，all 但是 Tantric 灌顶 practitioners or 它有没有 disciples 更深层的 receive 意义？就 upon 有一 starting their 些我不
个 anything 不了解 are 的 there 这个 deeper 重要的 levels 含义 of 在内呢，meaning 大 um, 家今天就要 regarding 专注 empowerment? 洗 So 耳恭听，听 everyone 我们的莲 needs 恩 to 上 pay 师 attention 来 today 为我 to 们讲 listen 解。to 好，比如说 Master 我们 Lian 的掌 Ying 声有 for 请今天的 um, 授课 listen to 老 Master 师 Lian Ying's 这位 lesson. 莲 And 恩上 without 师 further 为 ado, 我们 let 来授 me 课。hand the 阿弥 time 陀佛，over 有请 to 上师。Master Lian Ying. 好，首先 Amitabha. 我们一心恭 Okay, 敬 first of 顶 all, 真 let's 佛 put 宗 our 根本 palms 尊 together 上 and 师 reverently 圣 pay 者莲生 homage to our lineage guru, Living 一 Buddha Lian 心 Sheng. 敬礼，
成佛宗历 Wholehearted 代传 homage 承祖 to 师， the lineage gurus of TBSOU, 敬礼虚空传承诸尊， homage to all the deities 祈 in 请 the 广 vast 光 expanse 加 of 持， space, and we pray for your 弟子 great 今 blessing 日 light 授课一切吉祥圆满， for 所有同学 tonight's lesson 教 to 学 be 相长，一起学 auspicious 习。 and all students can learn and grow 尊 together. 敬的师尊师母、 Most 长老、 respected, 嘉义处 revered 长， Grandmaster 还有 and 所有 Shimu, 上师、教授 TBF 师、 Education 法 Director, 师、 all 小师、助 masters, 教， senior 还 reverends, 有我们 reverends, 的 Dharma 辛苦的 instructors, 翻译 Dharma 员， assistants, 所有的同学，大家晚上好。 interpreters, and all Dharma siblings. 好，我们直接进入到这个 Let's go PPT。 directly into the lesson. 好，我们看到第一页。 And let's go to the first slide. 好，首先我要谢谢讲师刚 So 刚的 first 这 of 个课 all, 题，他提到了一个很重要 I 的 need 观念，就是 to 说这个灌 thank 顶这两个字的确是 Dharma 依照 instructor 经 Itai 典 for his 最 introduction 先接 because 触的一个法宝。 empowerment is the 那么 first, 在 is 很多人 indeed the 认识这个 very 法 first 宝 Dharma 之前呢， treasure 其实 that 很多人没有 disciples 接触 will 密教以前， encounter. 就是对这两个 Before 字 people 特别的感兴趣， access 好像是一个 Tantric 很 Dharma, 神秘的 they 仪式，好像可 um, 以把你从 it 凡夫 seems 变 like a 成一 very 个神 mysterious 人， ritual 潜 that 移意 might 识 transform you into 的这 a 种 very 奇幻的想象， 我相信 remarkable 很多人都有这个概念。 being. A lot of people 那 have 么，即便是我们到现在 question 已经 marks 皈 about 依学 this 佛，皈依 concept, 在师尊底 even 下这 after 么 we 久 have 了，但可能 taken 还是很 refuge in 多人并不 Grandmaster for a 了 long 解到底 time, but 皈 a lot 依 of people 是 might 一个 not 什么样的 actually still 东西， understand, 它到底有 might 什么 not 样的形 understand 式，应该要 what 注意什么， is refuge, 如何去 what 实践它。 should we take note 所以 of, 今天的这一 and 堂 how 课 do we actualize 是 practice. 最重要来跟大家解释的一个 So 问题。 this is 那么 an 首先呢， introduction 这个 to this 灌顶的 topic. 这两个字， And 一 regarding the 开始 two 并不 characters, 是这个 guan 佛教的用语。 如果 initially 大 it 家到 wasn't a 网络 Buddhist 上去看， term. So 这 if 个灌 you 顶这两 search 个字最 online, 初的 these 来 two 源是 characters, 这个印 it 度的国 originated 王 from 特 India, 立 where 皇太子 Indian 要 king, 登基的 when 时候 he is 的一个仪式。什么叫做册立太子？ enthroning 一般一 his 个国王他会有 Dharma 很多的 prince, 嫔妃， his prince, 那么 he 很 might have 多 a 这 lot 个他 of 的王子们 concubines 都是具 and 有将来成 a 为 lot of 国王 princes 的这 who 个 may have 条件。 the 但是册立太 um, 子呢，是正 requirements 式选立 for 一个人才， um, 那么 to 也 become 许 the 他将来 potential to 成为 become a 一国 king. 之君，所以必须 However, 有一个这个加冕的仪式来认定 the 他将来即将继承 there 王位。 needs to be a 这就是 special 当初 ceremony to 为印度 recognize 国王 one 册封 particular 太子的 person 仪式。 to be 那么灌 the 顶这两个字 king 最 in 早 the 只是 future. 表示一种 So 自 in the 显其认可。 earliest time, it 那么 was 当 a 初 means 印度的 of 这个史实有记载，这个灌顶者 congratulations 象征的 and 四大 blessing. 四大海水， And 有 the 人讲说是这 water 个 of the 水 empowerment 川之 water 水 is 恒河 represents 之水 water from the four seas. 大洋之 There's 水。那么 some 衍生到后 mention of 来， it 佛教讲的 from 四大海水其实就是四 Ganges 大海， water 就 and 代 then 表了 in the 四大龙王。 Ganges 那么 River 这四 water, 大海 and 水 then 的 it 灌顶， eventually 还 it 有更 became 深层的意义。第一个 water 代 from 表 the 它的 four 时 seas. 间是无边际的， So it 空间 represents 也是无 time 限 is 际的， boundless 是用 and 这时间及空 space is 间的 also infinite. 这个无尽来象征着 Um, 最大的祝 the 福。 infinity 那早期 of 印度人 time 认 and 为， space 他们 to 希望你这个 signify 王 the 子 infinite 登基正式 blessing 成为 and 国王以后，这个王朝的国祚，国 congratulations 祚就是这 to 个王国的寿命 um 能够延续到无尽、the 无穷无 future 尽。 king, 那 and 么 they hope 空 that 间 the 呢， lifespan of the 它的 king 永恒及 can 空能够 extend to 无 a 穷无 very 尽。 long 那么 time. 最早是这样的意思。 And so this 那 is 么 the 其实 earliest 不止 meaning 印 of 度 the 有这样 term. 讲，我 And 们 not only 看 in 到这篇 India, 文章当 when 中 we 讲， look at a 其实基督 Grandmaster's 教当 article 中的 in 你去受洗， Christianity, 正 uh, 式成为一个 and 基督徒 for 的一个 baptism, 正式的过程，叫做 when 受洗， you officially 或者叫 become 洗礼， a Christian 也是一 disciple, 个灌顶的仪式。那么这 baptism 个 is 灌顶的仪 actually 式 also 最 a 早可以 form 追 of 溯到耶 empowerment. 稣 And 他正式成为这个 it 弥 goes 赛亚 all the 救 way 世主 back 之前呢，他 to 遇到 when 在河边遇到一 Jesus 位 was 叫做施洗 uh, 约翰的。那么施洗约 he 翰 met 的 John 父 the 亲 Baptist, 是一 whose 个先知， father 他的妈妈也是一个女 was 祭 a 司。 prophet, 那么施洗约翰本身 and 也被预造为一个先知，他也是一个圣者。 so 那么当他在河边为这个基督耶稣 at the 受洗的时 river 候， when they 他 were 有念了几句并且预告这个 giving 基督耶稣 Jesus 将来会成为人 baptism, 类的共 they 主及救世主。 prophesied that he 所 would 以 be the 在 future 路加 Messiah. 福音当 So 中 in the 记载一段 Gospel of 话， Luke, 施洗约 there 翰说：
is 叫a众人因主
主就是天上的主耶稣啊，上帝， there 天 is an 上的主 excerpt 上帝 about 发出的 言 God. 语，从上头 Um, 的日光所照， the 打 heavens 开黑 open, the 暗， Lord's 让众 compassion 人遇 shone 见 forth, 后世的弥赛亚，也就是耶稣。所以当初 and 这个受洗的仪 allowing the 式 people 有第 to 一个 see 意 the 义，叫 future 做预告， Messiah. 预告这个 So 圣 this 子的转 is 世。第二 uh, 个施洗约 to 翰讲， announce or 耶稣本 proclamation 身是 of 没有原罪的，因为他是天神之子，以这个圣水来对他做洗礼， so 只是一种祝福与加持。那么这个 he doesn't 受洗的 have 仪式 original 延伸到 sin 后 because 面的基督 Jesus 教 is 里面， not an 还有一 ordinary 个 being. 叫做悔 Um, 改洗礼，因为耶稣以 there 外的 are 这 there 些众 apart 人 from 施洗约翰认为每一个人 Jesus, 带有原罪来到这个世 other 界上， people 所以洗礼 have original sin. 灌顶有 So 去除 baptism 错误、去 has 除障碍的意义， the 并且 meaning of 要 washing 受到 away 这个 one's 圣人的 sins, 严厉指正。他们希望你在 and 受洗的当下就认清自 through 己你有这个罪孽， baptism, 然后用你 you 的这个 recognize that 生 you 活 have 使 sins, 命去把它 and 换掉。 so you 这跟我 use 们历代 your 的教诲 life 也是有一点 to 异曲同工之妙。 repent for these 所以这 sins, 个基 transgressions, 督教的 and 洗 correct 礼也 them. 有讲说， So 洗礼 in 灌顶仪 Christianity, 式就是把我们肮脏的身体 baptism 变成清净的身体， has 延 that 伸 sense 到 of 佛教、道印 purification. 教来讲，就 Um, 是把凡夫的身 and 口意 in 从 Buddhism, 灌顶的当下， 你变成 empowerment 佛的 refers 身口 to 意，这当中 transformation of an 是我 ordinary 们基督 being's 教 body, 里 speech, and 还可 mind 以称为 into 受 that 补佛， of 这个我们等一下 um, 会再讲。 a 所以 holy person 到我自 or 己Buddha in reserve. 读了这些资讯听 So 了演 after 讲以后， reading all 把这 this 个灌顶的仪 information, 式 I 归纳为7 um, 种的比较浓缩的意义。第一个很 noted 简单 7的，它 points 就是一 about 个加 empowerment. 持的作用 The 一 first 个能量的 is 加持的作用。第二个 the 就是受 empowerment 解， of 好像我 energy 刚 or 刚讲， blessing. 其实我 The 以前 second 跟大 is 家 the 分享过， is 这篇 prophecy 文 or 章曾经 conferring 讲过一句很 a 重要的东 prophecy. 西，所有的密教弟子 Grandmaster 在你 mentioned 接 that 受 all Tantric 归灌你 disciples, 的当 after 下， 其 receiving 实你已经被受 initiation 祝福的未 empowerment, 来佛了， you 你 have 已经是 already 密教的 been 法王子， conferred. 你将来依照这个真 You 佛密法， are a Dharma 依 prince, 照次第去 and 修 when 持， you 你未 practice 来 according to 必 the 定成佛。 stages, 其实这个 you 是 will definitely 万 become a 变 Buddha 不 in the 离， future. 你必须要 So 有的一个认 all 知。我们 disciples 在 who 这个 receive 修行的 empowerment 过程 should 当 have 中， this 称 awareness. 呼为未来佛，我们一 You 定 are 会是 future 所谓的。所 Buddhas. 以密教跟显教不一样的 So 是， Tantric 密教 Buddhism is 是 different from 佛 Sutrayana. 先给你 Tantric 果地的 Buddhism 认 is 证，让 first 你 giving 从 you 地去 that 修行。显教呢是 future 从 that 这个因地 prediction 开始慢 or 慢往上 whereas 建设， for 这个是有不 that 一样，所以 fruition 密教 ground, 的殊 whereas 胜在这 for 里。 Sutrayana 第 you 三个 start from 也叫做印证，还有 Indi, which 受 is the 果， causal 这 ground. 2个东西是绑 So 在一起 number 的。因 three 为我 and 们知 four, 道 number 密教 three 的灌 is 顶有分成初灌、二灌、authenticating 三灌、四灌，还 realization, 有很 and 多fourth 正身神秘 is 的灌顶，这就 authorization 是 or 依照 permission 你 to 修行 practice. 的 Three 次 and four 第， are 也 sort 就 of 是你的境 related. 界到达什么程 They 度， are 由根本 related 上 to 师或 your 继者的上师为你 level 做 of 印证、 realization and 授权。 practice. 你 So 现在可以修 Grandmaster 什么什么阶段。 is giving you 举 permission 例来 based on 说， your 我们 level of 刚做 practice. 皈依灌 You're 顶的 now 时候， ready to 我们 practice 就 this 应该 particular 先以圆 stage. 满资粮道及家 So 庭道，也就是 in 以 order 金 to 刚经 practice the 大 next 法为 stage, you 主 need to 修。 first 等 practice 到你 four 有相应 preliminaries 的 and 有一 then 定的 Guru 基础， Yoga, etc. 有 So 根 you 本 have 上 to 师为你 have a 印证， certain level 或者 of 你在 foundation, and 禅 then you 定 need to 中见 receive 到本 recognition 尊 from 在你 Karma 种 or 种的 maybe you 类 see 象，你才 Yoidam 可以 or 起 other 修 auspicious 这个 signs 相 in 参法， meditation, 然后 etc. 再来是本尊 Then 法、密 after 法、that, then you 密 can 法、印密 practice 法。 Yidam Yoga, 这个 and 印 then 证与授权 inner 是绑在一起的， practices, 我们后面 most 还 secret 会再讲 practices, 到。 etc. 接下来就是受戒，这一 Number 点 five 比较少 is 人 bestow 去 of 有避 precepts. 讳，但其实 This 是非 point 常 is 重要的。 not 在主灌 so 顶的时候， 大家 commonly 不要 known 以为说 or 我们吃了 noticed by 灌顶就 people. 是接受一 People 种加 think 持， that 然 when we 后 receive 我们几 empowerment, 乎不 it's 用 just like 负 receiving a 任何的 blessing and 责 we 任与义务， don't 是 have 不 any 要的。譬 responsibility 如 or 说，我们接 obligation. 受 But 灌 actually, 灌 there 顶 is. 就有 When we 皈依 receive the 戒， refuge empowerment, there are 看我们的这 refuge 个皈依证书 precepts. 上面有 Look 写， at 你要 our 奉公 refuge 守法， certificate. You 守 need to 五戒， abide 行 by 十 the 善， five 这个 precepts 是相对应的。 and 好像 uphold 你 and carry 受了 out the 这 ten 个在 wholesome 家菩 deeds. 萨戒的 So when you 灌顶， receive 你要守在家菩萨戒的戒 the 条， Bodhisattva 你 vows for 灌顶
the 出家 laity, 戒，你要守出 or 家 when you 戒 receive 戒，the monastic 以此而推。vows, 其实 you 我们 have 受了 to 任何的 when you 灌 receive 顶、the precepts, 修 you need 法的 to 灌 abide 顶，by 它 them. 其实是要有 So 条件的。similarly, when 这个 we 就是受 practice 灌顶 Dharma, 者 they 责 also 任 come with 义 their 务，own requisite 但是有戒 requirements. 条的。
譬如 So there 说，are 这个我 precepts 们 that are 受这 tied 个 to all these 佛衣，是不是有讲 empowerments. 过十轮金 And 刚打 Grandmaster has 幻指？mentioned, for 它里 instance, 面是 Kala 有十 Chakra 轮金刚 empowerment. 戒律，There 所以师父 are 还 Kala 曾 Chakra 经 precepts. 专门传 And 授了十轮金 Grandmaster 刚的戒律 even 啊，譬如说你要守 specifically, 什么什么 especially 外 taught Kala 外 Chakra 密的 precepts. 戒、内密 You 的 need 戒、秘 to 密的戒律 abide by 啊，甚至还有这 outer 个口 precepts, 舌 inner 戒律、precepts, 身的 secret 戒律、precepts, 意念的戒律，还有 bodies, 坛城 precepts 种 of the 种 body, 威仪 speech, and 的 mind 戒律，regarding the 非 mandala, 常重要。regarding 这个 the 是way 表 a 里 person 可以 conducts 省 him or 略。herself. So 第 all 六 these 种 should not 就是 be 清 neglected 净，or overlooked. 跟这个 Number 增加喜 seven, 悦有 number 关。six is 灌顶本身 purification, 就是一 which is 种光 related 明跟 to 甘露来为我们 number 做 one, which is blessing. 啊，所以 So 我 there 说 is a 就 light, 是延伸到 and 第七个，因为有了这个清净的加持， because there 才 is 能 that 够去除障碍， purification 得到 blessing, 天 then 龙 it will 八 be 部。able to remove 所以 obstacle, which 这些东西其实就 remove 是灌顶 hindrances or 最基 obstacles, 本 which 的 is number 啊 seven. 几个 So 条件 these 与要 are 素。the 那么在讲下 key 去之 or 前呢， basic elements 必须 of 先跟大 empowerment. 家讲 And 一个 before we 蛮重要的 continue, 事情， I need 就 to 是 mention something important, which 在灌 is 顶的时候，除了这个灌 during 顶师， empowerment, 也就是 apart 阿 Sir， from the 还有受 empower, 灌顶者， the 就 master 是这个 bestowing 善信 empowerment, 大德、童子、善 and the 男子、person who is 善男、receiving 善男、善女、empowerment. 信女这些。除了此之外，必须 Apart 要 from 在一个 these two, 正式的戒坛。 it needs 显 to 教讲 be 戒坛， in a 其实密 proper 教就是讲 um, 曼陀罗。那么 mandala. 为什么要强调这个？In Sutra, 因 it's 为 called 不是 Jietan. 所有 In 的空 Tantric 间 Buddhism, it's called 就能 mandala. 够称为戒， Because not 不是所有 all 的空间就 spaces, 可以 not 称为 all 曼陀罗。其 locations 实显 can be 教 considered as 像 mandalas. 我上个礼 So 拜 in 在马来西 Sutrayana, 亚弘法 for 的时 instance, 候 last 讲 week 这 I 个 was in 天教的 Malaysia 菩 and 提心 teaching, 戒，菩 and 提 I 心戒 talked 其实就 about 是菩萨戒，包含在家菩萨戒 bodhicitta 跟出家菩 precepts. 萨戒。在受戒 Um, 的时 when 候， you 它 are 必须要 receiving 求这是非 precepts, 常严谨的场 it 合， has 就 a 是在 very 戒坛 rigorous 当中举 condition, 行。 which is 那 that 么 it 就 has 是 to 我们 be 密教的 held 曼陀 in a 罗。 proper 所以针 mandala. 对曼陀罗跟戒坛，其实 So 是有它的要 mandala 求去定义 and 的。譬如说，它 the 要方 precepts 圆几 platform, 里， Jietan, 尺寸是几头， um, it 戒 has 坛 certain 里头过节 requirements 戒在 regarding its 公理师 size. You 这 need to 都要有。 how do 案 you 例界 do 限方 boundary 面，还有 protection 了 for 三 this 和 case? 尚、五和尚 You 出 need 家 have 多少 three 年的和 monks, 尚 five 阿 Sir monks, 来 monks 做结 of 界跟 how many 法律 years 领 they have been 事。 ordained 这个 as a 地 monk, 方清净 and 透彻，然后要 conditions 焚 for the 香礼 acharya. 佛， Then you 请 have to 诸 burn 佛菩萨 incense, 金 you have 刚 to 护法， worship the Buddhas, 象 you 征 have to 坛城， invoke the 来 Dharma 为所有的 protectors, 戒 the 子 deities, 或者是 etc., 信众做皈 to 依灌顶加持与 bestow 赐 the 舍仪 empowerment 式。 for 这也就 the 是为什么后来 people. 根本上是一 So 再 this 再 is 的强 why 调， later on 我们受 Grandmaster 灌顶 emphasized that 受 when we 灌 are 顶不可 receiving 以马 empowerment, 马虎虎 we 随随 cannot 便便， 你 do 必 it 须在坛城前做 carelessly or 灌顶， negligently. 这个是有要 We need 求 to 的， do it 也是密 properly 教 in 的 a 非 proper 常重要 space. 的仪轨 So 一 it 个戒 is 律。 a very 那 important 师尊 ritual 不一样的地 in 方，听了 Tantric. 师尊讲说，他 And 自 what is 己 different 确 about 证了 true 境界， Grandmaster 他自 is 己 because 身 he 可以化 has 为坛城，升 reached 坛 a level 城。 of 所以师 accomplishment 尊 and 在 he can 任何 transform 的 his 期 body 间弟 into 子 a 都 mandala. 为弟子做 So 灌顶。 he is able 然 to 而 bestow 我们必 empowerment 须知 at 道， any time and 受 place. 灌顶 However, we need to know 条 that the 件必 person 须 who is 三者， receiving 也 empowerment 就是这个灌顶 is 师， that 还有 these 灌顶 three 的本身， conditions need to 以 be 受 met. 灌顶者 The 这 empowerment 三个条 deity, 件要 the 符合， person giving the 根本上 empowerment, the 是会 person 超出 receiving the 自己的。 empowerment. 他升坛 Grandmaster's 前的条件具足了， requirements are met. 弟子 His 的 body 信心、 mandala 恭敬心、 has 礼 been 仪有 met. 没有具足， But what 这个要 about the 问弟子。 disciple 所 receiving 以不能说 empowerment? 哇，师 Do they 尊 have 有升 sufficient 坛前 reverence? 随时 Do they 可以 have 为大家做 sufficient 灌顶，然后我们就可以很 have they met the 疏忽的 requisite 随时 conditions? 随地去求， If 不可以的， is it 一 just 定 because 要 Grandmaster 注 has 重 body 原 mandala 始， and 注 then 重原 the 则，这个 disciples 也是 just 第一个要跟大家 carelessly 讲的。 negligently 然后刚刚提到的这 randomly 个第七 ask 个意 Grandmaster 义当中， for 第二点 a 受记， empowerment? 在 And 密 the 教里 next 面 part 的灌顶 about 称为未来佛，就是 Shotzi, 法 which 王 is 子。所以 conferring 在 of the 印度 prophecy of 就 Buddhahood. 是灌 In 顶仪式 India, 册封 the 这个太子 empowerment 为 ritual, 皇子啊， um, 为皇太 which 子， was 为将 to 来的王。 enthrone a 密 future 教里 king. 面灌顶就是把 In 凡夫灌顶人 Tantrayana,
manner, 王子以 it's 后也即将成佛，it's 所以这个 to 意义其实是一样 confer 的。那我们 the 可以 prophecy of 看到这 Buddhahood 个 on an 不 ordinary 空 being, 三藏 so 所讲的。 recognizing them as a future Buddha. 唐朝的 So the 大阿底 Tripitaka 不空 master 三藏，他曾 Amoga 经 Vajra, 进一步的解释 he 灌顶道 once 是什么意 explained 思，in detail 就是 what is 阿舍是 empowerment. 向弟 So 子 it is a ritual 念的 conducted by an 传授的一种 acharya 仪式。这 um, 边的阿舍 who 里其实 confers 最 an 早 empowerment upon 照这 disciples. 个佛学大辞 So 典讲的，阿 Acharya, 舍里 according 有 to 教授 Buddhist 师的意 dictionary, 思。
它 It 可以 has 圆 the 满教 meaning 授 of 升起次第，以 someone 及 who 圆 is 满 able 次第 to 的精 perfectly 髓 and 的这 completely 样的教父 transmit the 神， Dharma. 那么他 So 具 he's a 有传法 qualified 资格。那么他必须向 teacher. 弟子传授 And when 种 they 种的 are 法坛， transmitting 应气以所有 Dharma 观想作为的时候，必须要 upon 进行一个仪 disciples, 式，就叫做灌顶。那么以 there needs to be a 如 certain 来 ritual, 以 and 方 this is 佛 called 以佛 empowerment. 为代表， So the 以 five 佛有五 Dhyani 部， Buddhas 天魔 of 部、 the 文化 five 部、德部、宝 five 部 groups 这些东 of 西，以这 Vajra 五部 group, 来代 Treasure 表做 group, 灌顶 Lotus 的 group, 动作， etc. 然后以水 They 来代 are 为。 the 那 source 有 of 2个意 blessing, 思， and the 第一个意 water 思 is 就 the 是不断 is 播种， representational. 这个播 So 的 it 种子是不会 represents 断掉 that 的， the seeds 代 of the 代相传， Buddhas will 灯 be 火相 carried 传， on 这个就是传统， from 这个 one 也 to 是传 another 法学 without 的一 ceasing. 种含 So 义。 this is 第二个 also the 承 meaning of 认 turning the Dharma wheel, one of the 被灌 meanings. 顶的弟子 And the 为未来 disciple 佛， who is being 就刚刚讲的 empowered 变成法 is 王 a 子。 future 所 Buddha. 以 So as I 唐 mentioned just 朝又 now, 讲说 they become 灌 Dharma 顶的这 princes. 个仪式 So 是 in the 法 past, the 事延续 empowerment 下去，这 ritual 个法事的 um, 事就是我们讲指示的事， is 后世 also 子孙的事。这个世有 the 2个意思，第一个叫 succession 做子 of 孙， Dharma 第二个 lineage. 又叫做继承人的 So 意思。所以 um, 密教的灌顶其实是 in 非常重 Tantric 要的，不断 it 播 is 种， very 表 important 示佛法 because 能够恒持的延 the 续 Buddha 下去。 Dharma is able to 那么 continue 灌 on 有 without 一个意 cessation. 思，就是灌食， So the 得 term, 到诸佛的 the 守 Chinese 护 term 与尊严， Guan 非 Guan 常精 has 妙。 the 第二个顶 meaning 为什么 of 用顶来代表？ receiving 我 the 们常常 protection 讲 of the 头顶 Buddhas, 是人身 and 最尊 Ding 贵的地方， refers to 把 the top 灌 of the 顶 head, 水 the crown, 透 or 过 the 阿舍 summit. 离的手 So 放在你的 through 头 the 顶， acharya's 表示 hand, 最 yeah, 尊贵的 placing their 加持， hand 也 on 尊 your 重你这 head, 个舍 on 身 the top of your 能够 head, 将来 it 依照密 is 法去修行。 um, 第3个意义， recognizing 阿 that 舍离 you 说了， have the potential to 这个 become a Buddha in the 灌 future 顶 if 还 you 有一个含 practice 义， according 说你 to 如果没 sequence. 有接受过灌顶 And 而进 if 行 you 一 have 切的 not 仪轨的修行， received 表 empowerment 示 but 你 you 偷盗这个法， practice 你就 Dharma, 算 then 有 this is 所成就， stealing the 将 Dharma. 来也要下 Even 地狱。 if you 所以这就是叫我们 even 避 if you 免 become 注重 accomplished 受 in the 灌顶 Dharma, 的种种的人 then 事。 in the future you will still 那么跟大 fall 家 into hell. 在我想到这个 So 我们讲解灌 when 顶的时候，我想到这个 talking about 灌顶 empowerment, 的英文叫做 empowerment。 I read 那 about the 在英文 English 里面是以 translation of em 这2 Guanding, 个字有进入 empowerment, 及授权 which 的意思。 um, Empowerment 就是一种 has 权利， the 所以 sense 把 of empowerment giving someone 加起来 authority. 讲，就是赋予 So 并使 it 某人 is 具有能力。 so 接 basically 下来 it's 还有第 to 2个意义， give 增加 someone 他的 the 能量 authority 跟能力。 to 所 do 以 something. And the second empowerment 在 sense 英 of 文里 the 面 word 也是 empowerment 挺有 is 意思 to 的，希望大家也giving 稍微有 making 个概 them 念。我们 power 下一页。 making them 那么刚刚讲了 like 这么多，我们今天 empowered 根本 to 要 do 不怎么 something. 讲。 So 师尊的 it 角度 has 怎么 a 解释这个灌顶？ interesting 师尊讲，灌顶其实 sense. 就是开发自己的佛性。那么师 So 尊认为，灌 Guanding 顶有慈 empowerment 悲、 is about 清净， opening up or 还有对 revealing 无 one's 上的 Buddha 意义 nature, 概念。 and it is the most 师尊也认 unsurpassed. 为， And 灌顶 Grandmaster 就是教我 also 们从升起次第走到圆 has 满次 taught 第的 that 一个 it 过 is 程， about the 从有 process 形 of 的 moving 世 from the 界进入 generation 无 or 形的 creation 世界， stage 最 to the 后空有上 completion 面的过 stage, 程， to 从乐走 finally 向空，从 from 喜走向空的过程。 from joy 这 or 当 bliss to 中 shunyata. 刚刚提到的这 And 些东 within 西， this, 可以浓缩为初 they 灌、 can all 二 be 灌、三 condensed 灌、into 四灌。 the first 初 empowerment, the 灌 second 就代表 empowerment, the 清 third 净， empowerment, the fourth 二 empowerment. 灌 The 的 first 灌顶 empowerment 表 is 示 about 你有 purification. 修持 The second 气脉 empowerment 明点的 is 许可。 about 三灌又称为光明 authorizing 灌， you to practice 四灌称为 inner 空性 tantra, 灌。 which is 那 channels 么 and 还有一 drops. 个密 And 教 then 的 the 用 third 语，初 empowerment 灌又 is 叫做平 wisdom 灌，因为我们 empowerment. 常常用灌顶 There's also 品 another 来 related 灌顶， term. 所 The 以讲作 first 品灌。 empowerment is also 二 called a 灌 vase 又叫做密 empowerment. 灌， The 因为 second 它的灌 empowerment 顶的 is 过 also 程是 called a 相对 secret 来讲 empowerment 比较秘 because 密， it 用 is 密灌。第 relatively 三 more 灌 secret. 光明 And the 用 third 智慧来 empowerment, 代 which 表，所以 is 叫做慧灌。四灌 luminosity, 空性，也就是智 representing 慧圆 wisdom. 满，用 And 智 the 灌 fourth 来代表。 empowerment is 然后一 knowledge 灌象征 empowerment. 清净，二灌 And 象征气脉明点，这样的东西叫做灌顶意。
搭配道 So 次第。我们看下一 these 页， correspond to the stages of the path. 师尊有讲，每一 So 个灌顶 Grandmaster has 其实 taught 都有 that 一 for 种诉 every 求，一种 empowerment, 主旨，还有你 there 必须相对 it has its 走的戒 purpose 律，还有你 and 的 it 次第，has 这个就是 corresponding 灌顶 precepts 里 and 跟 its 你的境 corresponding 界 level. 必须互相匹配， So 你不可以逾越的 they 地 all 方。need 我们看下 to 一页， correspond to each other.
You好，我自己在 you 我 need 的 to 笔记 practice 上 in 注解，sequence. 这 And 个 in my 呢 own 就叫 notes, 做 I 有凭有据，noted 也叫做有修有证。我们必须要 it 具 means 备一 that 定的 you need 条件 to 以及参 um, 能，你 have 才可以 the 进阶。prerequisite, 这叫做 you need to 灌 meet 顶 the 跟道 prerequisite 次第的互 conditions 相配 and 合。then 我们千万要 practice 记得， and 必须 have 要愉悦 and 灌顶。have the 好，signs of 然后我 accomplishment 们看 before you 到 progress. 下一 You 页，need to remember not to jump 这个就是 leap 初 to 灌 the 的 stage 灌 if you're 顶。not 好像我现在手 ready 上 or 拿的这个 so 灌 this 顶 is 剑。an 其 empowerment 实师尊 phase 有一次在空森 and 灵网法会的开始 one 有提 time 到，Grandmaster 实 mentioned 际 during 这个灌顶 Mahamayuri 瓶啊，就是象 Dharma 征着孔雀羽毛， ceremony, 上面的 the 孔雀羽 empowerment 就是 base 代 actually 表孔雀 represents 羽毛的羽毛。它还有一个意思 Mahamayuri's 就是亲 body. 近的意思，因为 The 孔 peacocks 雀羽 represent 毛，孔雀的羽毛 Mahamayuri. 是因为 The 它吃了 peacock's 毒素，feathers, 吃了毒素之后， because 它 the 的羽 peacock 毛 has 会 eaten 越来越 something 亮丽， poisonous, 象征 its feathers 软柿 become 橙汁，把 brighter, more 毒转化 beautiful. 为清 So 澈的 it's 意思。about, so it 但 has that 灌顶 sense 瓶 of 中的咒水呢，其实 transforming. 就是甘露水 And 啊。 um, 然后师 the 尊的 water represents 文 Amrita. 集 And in 灌 Grandmaster's 顶 books, 的秘 he 方术 wrote 这 that 篇文章当中有提到，其实这个水啊，不 the 是随 water 随便便的自来水， is 最 not 少 just 最严格 any 的要求， water, 其实 random 是 tap 要 water. 根本 The 上师 the 或者是 strictest 具格的上师， requirement 在他的 was 日 that 坛里面每一天 the 供 the 奉 water needs 持 to 咒 be 持经 at 无 the 数，以 mandala 密 of 教 the 的真言 acharya 陀罗尼加 and 持无 blessed 数 every 的水 day by 注入到这 mantras 个灌顶瓶 countless 当 countless 中， times. 最好还要 Um, 加入 and the 香 water 花、 also needs 香水， to 还有 contain 甘露染及种种药 incense, 粉、 flowers, 珍贵 or 药材 herbs, 这样的这 the 些素 finest 材呢， herbs 才能够 and 称 other 为真正的 special 灌顶 ingredients 水 before 是 it 有 can 这 be 个要求的。 considered as 然而现在 true 我们可能这些东 empowerment 西比较 nectar or water. 难以取得，所以 So 我们 these 基 are 本上 harder to 都用大 obtain 悲咒水 today. So now 来 we 添 use 加。 Great 那么 Compassion 跟大家 plus 分享一个小 Dharani 故 plus 事，一 water 个小 and paper a 小秘 little 密。好， story 比如 or 说 a little 以前我在这 tip. 个真佛密 In the 会 past, when 的 I 的时 was 候 at 啊， the True 师 Buddha 尊跟 Tantric 我讲过quarters, 一个 Grandmaster 秘密， told me 他 a 要 little 我 secret. 每一 He 天 wanted 都把 me 这个 every 当 day 问事房 to 问事桌上的这 um, 个 at his 灌顶瓶 consultation 当中 room 的咒水 to 加八 the 分满。 water in his 就是要维 empowerment 持这 base 个水在8 to 分满， maintain the 象 level 征 of the 着 water 传 at 承法 about 乳的不断。 80% 8 full, 分满也是 which 象征盐满， represents 象征 that 锅的意思， the 就是你不要 Dharma 装到满 milk 10 is 分，然后它会 unceasing. 洒出来，也不 So 好， it's 就 not 是 too 装大概 full, 8、9 it's 分， just 它 only 永远是 about 满。 80% 这个 full. 不 It 是 is 方法， always 我常 full. 常跟那个手 So 下讲 whenever 说， I 如 go 果可 out 以，你 to 们尽量把 propagate 坛子 Dharma, 上的 I 宝 will 瓶的水里 tell 面装 them 满， to 这个也是师尊 um, 跟我讲的。 fill the water in the 第二 empowerment 个， base. 师尊的文集当 Um, 中有提到， and in 你在 Grandmaster's 当 books, 阿舍 he 利 also 为 wrote 弟子 that 做 when 灌 an 顶的时候， acharya 不 bestows 是随随 empowerment 便便 to 把这个水 disciples, 倒出来就 they do 好， not 它有 randomly pour 条 out 件 the 及观 water. 想的。 There are 第一个，你要观 conditions 想 and 虚空 visualization. 中 You 从 need to first 四大海 visualize that 飞来了 in 四 the 大龙王， empty 东 space, 海、 four 南海、 dragons 西海、 from 北 the 海 four 四大龙王 uh, the 放 four dragon kings 四 from the 种 four 颜 different 色的光， oceans 白、 come黄、 and they emit 红、绿 the lights 进 of 到 four 瓶 colors: 当中， white, 而这四道光 yellow, 之力， red, 这 and 个甘露咒 green, 水化为清净最胜 and 甘露， they 为 bless 弟 the 子做 water 灌顶。 to become the most 啊，师 pure 尊在文章中是这样 Amrita. 写的。那么 So 师尊还 this is 提 what he 到， wrote in 早 his 期西 article. 藏 And 啊， in 他们把这 he 个 also 水 mentioned 用 in 制品 early 做代表。 days in 但我 Tibet, 们知道 they 这个制 used 品很容易这 milk. 个有过期的味道， However, 所 we 以我们 know 真的 that 都还是 milk 以水 will 为代表。 expire 接下来 very easily. 已 So 经 in True School, 到 we 了 use 灌顶 water. 水了，这 And 个 when 根本 you 上 after 师 you 还有 pour 这个 water, 传法的上师在 the 摇动手中的金 Amrita, 刚铃，这个 the 时候要 Acharya 做 would 几个观想， also 摇七 wave 下的时候， the Vajra 象 bell, 征去除 which 黑夜， represents 放大白光，去除这个被灌顶者的黑夜。 removing the 第二下 black karma 表 of 示放 the 大白光， disciple, 把这个 and 被 white 灌顶 light 者 is being 提 emitted, 升。这摇 shining, 动金刚铃杵 blessing 是有 or 这个含 protecting 义啊，不是 the 在这个弟子 disciple. 头上啊随便摇 So 而已，它是有意义的。 sounding the Vajra 接 bell, 下来 waving 师 the
真真扎实的 Vajrabal 文章 has 中有 its 提到，significance. 最后还 And 要 in 用圣意 Grandmaster's article, 去 uh, 灌顶这 he 个 also wrote 意 that you 受 also 灌 need to 顶 use 者 the 的孔 mudra 雀，把灵力 to 注入下 tap 去。但是现在 the 经 crown opening 师尊 of 没有特别的 disciples. 强调，但是我们还 But 是想 Grandmaster 进 has 入 not 文章中 emphasized 最 this 原本 now, 提到的 but 这些东西跟大 this 家 was 分享一下。mentioned in the earlier OK， articles 我们看 by 下一页。 Grandmaster. 然后师尊有提到，And look 在 at 他 the 的 next 学法 page. 过程当 He 中， also 曾 mentioned that 经 during 受 his learning 过 of the 结 Dharma, 缘灌顶，
说法灌顶、there is 学法灌 also 顶、the 阿 empowerment 舍利灌顶。of 哦，这个我们就知道，其实 the 灌顶的名 empowerment 称还是很多的，to 它的 form 诉求也 affinity, 很 theory 多，它 Guanding. 的 There 主 is 旨 the 也很 empowerment of 多，learning 它的 Dharma, 用 there's 途 the 也很多。empowerment 你 of 自己做了 illuminating 什么灌 Dharma, 顶，你必须自己要 etc. 非常 So 清 you 楚。need to know 师 very 尊讲 clearly what kind 最 of 重要，他 empowerment 受 you 过四 received 大 at 灌 what 顶，level, 是 what 五大 stage. 灌顶，也就是刚 Um, 刚提到的平灌、he 密 also 灌、mentioned 会灌、事灌，vase 还有 empowerment, 加 what we 上阿 mentioned 塞 just 雷 now, 灌顶，secret 就是上师 empowerment, 灌顶 wisdom 跟无等灌 empowerment, 顶，等于圆 master's 满、真理 empowerment. 次第及 These 圆满次第这五种灌顶。are these would 那么师 correspond 尊还 to 得 the 过这个 empowerments of the 八 generational 部圆满法、creation 大圆 stage 满 and 法的 the 灌顶，所以 completion 师尊可以 stage. 传授大圆满 And 法。Grandmaster 那 has 么接下来 also 必须 is 跟 also 大家分 able 享 to 的是 transmit 所谓的无着 the 大灌顶，doctrine of 论 great 稀有的 perfection 色、empowerment. 声、香、味 There 五 is 灌顶。also 那么这五个 empowerment 灌顶在师 of 尊的另外一篇 form, 文 of 章中有 sound, 讲，我们看到 of 下一页。smell, of taste, of touch. And he has also 可以在 mentioned 下一页。好，对，刚上一页。这一篇文章，密教大圆满的这一篇文章，in 师尊有 the 提到色声香味触的 great 灌顶。perfection of 这五种 Vajrayana, 灌顶跟我们平 the 常所接触 five 跟认知的灌顶 empowerments, 不尽相 the 同，empowerments of the five 特别 senses, 的有内涵。特别 it 提 has 出来跟大家分享， special 为什么 meaning, 呢？因为这五种灌顶其实 because 是 these 让我 five 们 empowerments 能 of 够 the 即 of 身成佛最 form, 重要的灌顶。为什 um, 么？因为我们人就是用这个 sounds, 五尘 smell, taste, 色声 touch. 香味 Because 触眼耳鼻 humans 舌 we 身意来 use 接触 these 这个世界，five senses 接触这 to 个情绪世界。为什么 interact 你 with 常 this 常 material 跨 world? 越不出去，常 Why is 常 it 背 that we're 不什 not 么东西 able 佛法？to 就是因 transcend? 为我们的色 Because 声香 we 味 are 触 often 有所 attached 谓的法 to 尘，这些法尘存在在我们 these 意识 tests. 的这个 Um, database 里面，你就容 they 易被这些东西 are 绑住。in our 然而，莲花生大 database. 师告诉师尊，So 他 we 要 are 他成 tied 为一个 to 真 all 正的修 these 行者，成为一个 elements 真正的阿舍离，他要 and 破除师尊色声 to 香味触的 Pama 这个 Sambhava 运用 told 作用， Grandmaster 真正转化为清净。 to 所以师尊讲 transform 色的 him to 这个 true 灌顶，即 purity 当 or 初 to 莲花生 truly 大师 become 跟 purified. 师尊讲，你可以想 Pama 这个 Sambhava told 身 him 材窈窕的美 to 女在你面前，然后 visualize 跳舞 a really 非常 beautiful 美丽的动人的舞蹈， lady 但是 in 呢， front 你 of 眼睛见， him. 心要不动， He 进而 needs 转 to, 化 he 这 needs, 样 he 的这个 can see, but not 这 his 样 heart 的 should 这 not 个娱 remain 乐。第二 unmoved 个声灌顶， by the 由根 sight. 本上师或 And 者是 for 莲花生大 sound 师手上 empowerment, 摇动 um, 金刚铃，并以 Pamasambhava 法指 waves 及 the 拍 Vajra 桌子， bell 以这些 and 这个法的声音， hits the 金刚 table, 铃、鼓、 and 法 all 指的 these 声音、 sounds 敲 or 击 the 器， Dharma 来 drum 转化你 um, 耳朵的这个耳根，把它转化为 to 清净。 transform 第三 the 个 sense, the ear 香灌顶， um, 用 this 香臭二物轮流的 into purity. 让这个受灌者 And 仔细 for 闻， smell, 渐渐的，你也不执着香，你也不执着臭，得 it 到 is 一片的 to 清净。 help the 第四个 person, the 味灌顶， practitioner, 先吃 um, 辣椒， not be 辣椒 attached 是非常 to 辣的，把你的 fragrant or 这个嘴 something that 巴的这 doesn't 个 smell very 神经给 nice, 它麻痹掉， 然 foul 后你再 odors. 去吃 And then 种种 for 的酸甜苦辣的这些有味觉的东西，渐渐你 touch 会也没有感觉，只代 empowerment 表 or 舌 taste 根清净。 empowerment, like 接下 the 来还有 master 初 would 灌顶， first eat 初 chili 灌顶 and 就 then 是上师手持 etc. 初气 So 两物 there's also 透明 touch 的周身 empowerment. 穴道，并且要念 Um, 诵这个咒语加持， the 这个也是 guru 初 would 灌顶， actually 让 touch 你把这 certain 个身体的这种结 meridian 构把 points 它转化 on 为清 the 净。 body 简单 and 来讲， recite 师尊 mantra 下一 to 页 bless. 有讲到一个重点， And 就是 为 Pamasambhava 什么要传授这 mentioned 五种灌顶？ that these 因为 five kinds of 他说 empowerments 表面的领悟是 are 不够的，你一定要细细的去体 the 会， reason is 由众 because 生的初五根 superficial 修 empowerment 行转 is 化为佛菩萨 insufficient 的细五根， to 而且 transform the 从这当中 coarse 去认知到， body 原 of 来 ordinary 认为的 beings 名 into the 其实不， subtle 它的本源是 body 一。 of 所以这也是 the 为什么 Buddhas and 佛菩萨永远 Bodhisattvas. 告诉我们一 They 句话： are 众生都 they are 具有 one. 佛性，你 All 都可以 sentient 成 beings have 佛， Buddha 只是 nature. They 看你 can 如何去 become 转化。 Buddhas, 最 but 重 it 要学 depends on 习在 how 这里。 they are able to transform it, 好，下一页。 transform themselves. 刚刚我们回去看，师尊有再进一步解释什么 And 叫做 Grandmaster 结 also 缘灌顶， explained 什么叫做学法 what 灌顶。 is the 我们看 empowerment 看 to 这个图片。 form affinity and what is the empowerment of learning Dharma. 好，再上一页。
结缘灌顶是师尊讲，The 当你 empowerment to form 这个秘密要 affinity 接触，is 你得到 when you 某个 first 特色 encounter 的 Tantric Dharma and 灌 you 顶之后，你 receive 就 the 开始 empowerment 在 of a 意的是 particular 这个， idam, and then you 甚至你 practice 可 the 能还没 Dharma. 有具足信心的，你 Or 想研 even 究一下 before you have 啊，developed full 3天 confidence or 一 full 天 faith, 捕鱼3天晒网 and 这样 then 子 maybe you 你 might 不 only 晓得到 practice 底你在 once 做 every 什么， few days 你 and 是 you're not 单 sure 纯的 what you 结 are 缘，这叫 practicing. 结缘灌顶。This is 第二个 called 层次学 empowerment 法 to 灌 form 顶，affinity. 你 The 的 next 法已 stage 经有 is 认 the 知了， empowerment of learning 你知 Dharma. 道 When you have 你知 some 道有四 understanding 种 of the 皈依，Dharma, 你 you 知 know that 道 there are 规矩的 four 次 different 第，kinds of 所以你按 refuge, 照次 and 第 there's 修 a 加持 sequence 法， in the learning of 拜师 Dharma. You are 相应 starting 本 to 尊法 practice the 吉 four 央， preliminaries. 依照次 You 第的去持修，and 这个 you 是学 begin 法 to 灌顶。start 第 your 三个层 practice 次 of the 阿 Dharma. 舍离 The 灌 third 顶， level is 你已经自己经历过 the 了， next 你 level 有所 is 证悟，你也有所 um, 力量，你也具足了教授秘法的这个资格，由你的根本上师 the 为你做印 Vajracharya 证， empowerment or 为 the 你 master's 颁授 empowerment. 证书，这个叫做阿舍离灌顶，你可以具格的传授。 This means that you are 哦， ready 所 to 以师 transmit 尊的灌 Dharma. 顶 So this 啊， is the 他的 empowerment to 经历 transmit 也是非 Dharma. 常的丰 And, 富， and 他也是 so 照 Grandmaster 次 has a 第 lot 这 of 样逐渐 experience 修持 with 上来。 empowerments, 那 and 么 he 师尊还 practiced 提 in 到 sequence. 真佛宗的 Um, 传承为什么 he 殊胜？ mentioned that 因 in 为有 Trubra 长 school, 传承、 Trubra school's 短传 lineage 承以 is 及真 very 传。什么叫 special 长传 because 承？ there 就是我们 is 每天修 also 法观想的这 four 个 kinds 真佛 of 传承法流， lineage. 从 There 金 is 刚 long 童子 lineage, short 到大 lineage, 日如来、佛眼、佛母、阿弥陀 exalted 佛、莲花 lineage. 童子这样 We 虚空 have 的长传承，一直 Mahavairochana, we 到 have 根本 Buddha 上师， Lochani, 再由根本 Amitabha 上师 Buddha, 把这个法流的种子 Pamakumara. 传给所有的真佛弟 So 子，叫长传承。 that 短 is 传 the 承是 long 莲花生 lineage 大师在师尊的定 to 中， and through 把 Grandmaster 地 to 水火风空 disciples. 当 The 中的 short lineage, 元素、 so-called short lineage, is 力量以及智 Pamasambhava, 慧传授给根本上师。其实这个就是师尊 transmitted 讲的 to 图塔， Grandmaster. 图塔的 The 力量就 Terma. 是师尊的道， This is the 它非 power 常的 of 快速 Terma, 啊， and 非常的 it's 丰富， very 非 swift, 常的 very 具有 rich, 生 um, 命性。师尊也 very 拥有这样的 mysterious. 传承。 And 接 Grandmaster 下来是 also 真 has 传， this very 很多殊 special 胜的虚 lineage. 空中的智慧 And then 本尊， the third 直 kind 接 of 在禅 exalted 定当中教 transmission, 导师 a 尊 lot 很 of 多的秘法， deities 这个叫做准 in 法， the 也 empty 就是 space, 师 they 尊 teach 讲的 Grandmaster 真如金 directly. 刚传承，还有 So, for 人间 instance, 的 Kala 传承， Chakra 虚空的传承，还有 transmission, 禅 Grandmaster not 定 only 一 has 境的传 lineage 承， from the human 这个就是 realm, but 准 he 法。 has 所以 also 真佛宗的传 empowerment 承有 from 分成这么多种， meditation. 灌顶 So 也是一 there 种 are 次 many 第 different kinds of 啊， empowerment. 师 Um, 尊赐给大 and 家，所以大 Grandmaster 家要非常的觉 transmitting 得幸福。 to disciples, so we should 然 feel 后 very 这 blessed and 个 very lucky, very fortunate. 接下来我们看到这 And 个 next, 49册，师尊有 let's 提 look 到 at book 所谓的 49. 摇灌的真实 Grandmaster 意义， mentioned the true meaning of remote empowerment. 特别要讲到我们刚刚讲的这个 So, 初灌、二 of 灌、special 三灌、mention 四 here, 灌，虽然是密 what we 教的 mentioned 这 just now 个 about the 最初 second, 世 third, 界 and 灌 fourth 顶 level 这个概 empowerment, 念， these 然 are 而在真 very 佛宗里 basic 面独特 awareness 的 of 又 the 叫做 terms. 摇灌，很 What 多人 is 没有办 unique 法 to 亲 True 近师 School 尊， is 都 remote 是先 empowerment. A 做 lot 摇 of 灌 people are 开 not 始， able 你做 to 摇灌你 encounter 确定 Grandmaster in 啊，你认 person, 识真佛道， so 皈依为 maybe 根 they 本 got 上 to know 师 about 父 True School 啊， and then 三 they 位 take 真佛的 refuge 本尊， remotely 都是从 and 摇灌起来。 become 所以今 um, 天必须针对 True 摇灌这 School 两个字，师 disciples. 尊到底怎么 So 看待？ therefore, 为什么师 how 尊 does 可以做 Grandmaster 摇灌？ regard the 它 term 是过程是如 Yaoguan, 何？ which 师父等一 is 下跟大家 translated 讲。 as remote 首 empowerment? 先我 How 们 does 看 he 到 actually do it? 第一个句 So 子， first 师 we 尊 look 讲 at 万 this 法一心，密咒真 first 戒啊， 百 he 戒千名， mentions 万法 this 一心，密咒 um, 真戒，广度人天。根本上是讲这四句字 Grandmaster 可以作 mentions 为 that 为什么 this 他用通 verse 信皈依及隔空摇灌的一个浓缩。因为 is 师 a 尊运用他自己 condensation 的 of 力 how 量， he's 把 able to 整 use 个 his 虚 own 空 power 化为一个 to 小戒指， transform the 把须弥 whole 山化为一个 universe 小戒指。 into something 当 as 他 small as 根 a 本上是在 mustard 做摇 seed. 灌的时候， And when 他 he's 把 doing 地球 remote 观想 empowerment, 成一粒 he 米法水，施法 visualizes 水。 the earth 那么法 as 水 is 降到 very, 这 very 个 small 米上， and 自然而然粉 like a 尘 grain 降 of 到 rice, 十方 and the 虚空， water, 整个地 when 球 it 无 is 处不 poured 在， onto the rice, 没有分时 it's 间空 there 间，
is 这个就是 nowhere that 它的正量， will not 它以 receive 大 the 灌顶10 empowerment. 年来施 So 行法 the 水，empowerment 乐 is 地 beyond time 冲 and 子母 space. 去 And 啊 he would 传播所有的法水给世界各地的 instruct 弟子。Dakinis 所 or 以我的 Taras 浓 to 缩，我的语 bestow 句上是这样 empowerment, 讲 to carry the 的：施 empowerment 这个 to 法的人， disciples to 必 wherever 须 they 要有 are in the 真 world. 正的正量； So in order to be able to 受 truly 灌顶 carry 的 out remote 人，必须 empowerment, 要有真正的 the 恭敬。 为什么 master 呢？who is 因 bestowing 为 empowerment needs 你 to 可 be 以 a 知道， true 这个 adept, 鸟 a 灌 truly 顶是一个 accomplished 方式， cultivator, 但是 and 它却是 those who are 真实的 receiving 法。 empowerment 受 need 灌 to 顶的 have 弟 full 子，其 confidence. 实你必须照 And 严格的规矩来讲，你是必须要在自 rigorously 家的坛 speaking, 城
you need to be at the altar of your own home and you need to prepare offerings. It's as though you have personally entered Grandmaster's mandala to beseech or supplicate for this empowerment. You need to prepare an offering, you need to wash, cleanse yourself. You need before you enter the mandala and prepare everything, set everything up. So even though it's an expedient means, he he is um he is bestowing the empowerment to disciples. So we also need to have that very respectful heart and not take things lightly. So Grandmaster is able to do this because he is a true Vajra master and he is supported by the 8 categories of supernatural beings around him all the time. So he's able to bestow this remote empowerment and he is also able to astral travel, so his spirit is able to um, exit his physical body so that he's able to travel anywhere to bestow empowerment. He is also able to condense the earth, sun, moon into something as small within his palm so that he is able to bestow empowerment. Like their kind of accomplishment is that he has truly become one with his idam so that he's able to bestow the idam's empowerment to disciples everywhere. And I'm sure everyone knows that the remote empowerment, you need to, you need to choose either the first or the 15th day of the lunar month, and at in the early in the morning at 7 a.m., you need to face where Grandmaster is. So we know that Grandmaster is in Seattle, so you face the direction of Seattle, and then reverently prostrate 3 times and visualize Grandmaster bestowing you empowerment. And so there are a few important points, and let me reiterate them. To express your reverence, you need to wash yourself, you need to bathe before you. And why is it at dawn or early in the morning? When you he has mentioned that if you are trying to cultivate practice dreams, um, at this time, it's a very tranquil, it is very clear, and so this time is very auspicious. And then recite the fourfold refuge mantra 3 times to receive the empowerment. You need to truly rely upon the root guru who is the embodiment of the Buddha's Dharma and Sangha, and you have utmost reverence for your guru. So to express your reverence, you need to prostrate. You can the 5 point refuge, 5 point prostration. So this represents your wholehearted reverence. You also need to visualize your Grandmaster in the distance, performing the empowerment for you, and you have to try to visualize this as clear as possible so that you can attain yogic union. And so it's very important. I hope that you will remember this. And look at the next slide. So to summarize, the meaning of empowerment is to plant the seeds of Buddhas into the 8th consciousness of disciples. So when Rukuru is bestowing empowerment, you need to visualize the seed syllables of the Idam deities as clearly as possible, even the form of the Idam deity into the water, the Amrita of empowerment, and it's being poured into the 8 petaled lotus at your heart. And the disciples also transform into the Idam. You need to have such a visualization. So in Tantric Buddhism, the lineage mandala is also known as the lineage tree because the tree
after 最后的 being 模样，也 nurtured 就是土。by 所以这也 Dharma 象征了 milk, 你的 it 传承 will 的养分，grow into 就 a 传承的 tree, 真 and it 实。also 你也真 represents 正 the 得到这 continuation 个 of 树 Dharma 叶繁 lineage, 茂的这个果实 and 成 the 果之果，lush 由因地走 foliage, 向 the 果地的一个 fruits of the 表征，tree. 这个就是 So 根 it's 据 a 象 representation 征着 of 嘛，moving from 也很重要。seeds 那 to 么最后跟大家分 growing 享的是， into 师 something 尊有 that 强 bears 调这 fruit, 个 accomplishment. 灌顶的器具其实是有非常多 Grandmaster 种， has also 依照 mentioned that 次 there 第不 are 同， many 它 different 所 kinds 灌 of 顶的这 Dharma 灌顶器 implements 具是 for 不同。像 empowerment. 刚刚讲的这 So 个， depending 我 on 们 the 做初 empowerment 灌的时候就用 installed, 平灌， for instance, the 如果外 initial 强 or 灌顶的 first 时 level 候， of 大半 empowerment, 以 we 这 use 个 the 灌顶为 empowerment 平 base 孔 um, 雀明王这个灌顶 with 平来做 the 表征。 the 那么 Mahamayuri 像我们做这 empowerment 个本 base. 尊的灌顶， And 另 if 外 we're 一种 using 比如说我们 Idam 做这个 empowerment, 文殊师利菩萨的 for 灌顶， instance, 你也可以 Manjushri's 以文殊师利 empowerment, 菩萨的 you can 金 also 身 use a small 为佛门 statue 做灌 of 顶，观想文殊 Manjushri 师利菩萨 and 的这个 visualize 红指是 Manjushri 光明进 seed 到那个里面， syllable, the 然 Manjushri's 后放 light, 光 entering the heart 发芽， of the 得到甘露 disciple 灌顶。 so that 如果你 it 你没有 sprouts. 文殊师利 And 菩萨的 then 金身， if 你 you 也 don't 如 have 果你 a 有智慧 statue 剑， of 你也可以用 Manjushri, 智慧 you 剑 can 做 also 代表， use 或者用 Manjushri's 这个文殊波 sword, 叶甲 Prajna 大 sword, 波叶经 or 做代表。 那又 the 譬如说，我 scripture 们 that 做这个 Manjushri is 会心金 holding 刚的 to 灌 bless 顶，赤 the 足灌 to 顶， empower 你 the 也可以用 disciple. 金 For 身， Kala 或者 chakra, you 用 can 这个会 use 心金刚 Kala 杵 来 or 做灌 Uchusma, 顶， sorry. 都是可以的。 You can use 那 the 像这 Ardama implement 个 or the 手上 statue 会有一个 of the 金刚 deity. 钩， 我 Or 们 for 为 instance, 佛 this 门做这个六 Vajra 台天 hook, 女 if 还 we're 有红 using 土 the 土的 if 灌 we're 顶， doing the 也可以 empowerment of 用 Red 金刚钩 Tara 来 or 代表， Red 这个是 Manohara 很强的意 Vashidara, 思。 we 之前 would 有讲 use 过， this 你可 Vajra 以用 hook 平灌， to bestow 可以用 empowerment. 佛菩萨 You 的 can 金身， use 或者 empowerment 用佛菩 vase, you 萨 can 手 use 上的 the 法器 statue 来 of 作 the 为灌顶 Buddha, the 因 deity, 为这些 or 东 you can 西都 use 是 the 象 Dharma 征佛 implements 菩萨的身 of 口意。 the 那么像 Buddhas 二灌，师尊就会有 to 讲过，他用 bestow 毛 the 笔 empowerment. 来触碰 And 啊 Grandmaster 经 has 这个 also 特殊的 used 地方 um, 来做 a 灌顶。 brush, 三 a 灌、四灌其实 calligraphy 都有 brush 它相 to 对应的 for 灌 the 顶， touch 依照你的 empowerment, 次第不同， certain 灌 points 顶的 on 器具 the 也不同， disciple. 这个大家要有认 So 知。 for different 师尊进一 empowerments, 步 there are 讲到， different implements. And 当 Grandmaster 你 has 传授 also 灌顶 mentioned 跟 that 被受 when 灌顶之 transmitting 中， the 所有的弟子 empowerment, the 在 person 接 who 受 is 灌顶之 receiving 后， empowerment, 应该要有 after 几 a 个步 person 骤。第一个叫 receives 做发 empowerment, 大 there 菩 are a 提心， few 第二个叫做 conditions. The 重视 one 灌顶， is to 第三个 generate 恭 immense 敬本 bodhicitta 尊， 第四个 and 实 also 践佛法。 revere 所以我把 the 师尊讲的这 Buddhas 几个过程 also 写 to 下来一个 actualize 叫 Buddha 做 Dharma. 成立 I 的 have 三昧耶的誓盟，也就是 this 你在 is 接 the 受灌顶之 establishment 后啊， of Samaya. 你跟你的传法的上师跟这个 You and 传法的 your 本尊之间， 就已 the 经结 master 合 giving you 为一个 empowerment 非常紧 and 密 the 的三昧 empowerment 耶。 deity. 这当中是有 This 次 forms 序 a 的 very 啊， important 誓愿的誓， Samaya. 具体的具， Um, 四句。所以像这 there 个师 is 尊讲， a 这个大力 pledge 金刚、摩尼之天都是 like 具师护法。 Mahabala 什么叫具师护法？ and 他们 Marichi. 誓盟护 They 持生 have 活中的， 这就 pledged 是誓 to 盟。我们 protect 每 and 受一个 support 灌顶， true 就 Buddha 是 school. 每受一个誓盟， Every time we 是要 receive an 非常的 empowerment, 严 we 谨的去 are 对待这个灌顶 receiving 的这 a 个仪式。 pledge, or 甚至 so 在 we 早 have 期啊， to 我们要接 regard 受 the 到灌顶 empowerment 都不是这么 ritual as 容易的。师尊 something 有讲，像 very 早期这个 serious, 达赖 is 喇嘛或者 something 班禅 very 传授这 precious. 个十轮金刚 Like 大 when 灌顶的 the 时候， Dalai 他 Lama 们甚 was 至要在 bestowing 灌顶的 Kala 前 Chakra, 夕， before 根本上是 the 加持一个吉 ceremony, 祥草， they 发给每 needed 一个弟子 to, 回去，放 um, 在枕头 the 下。为什 disciples 么？ needed 观察梦境。 to 假 use, 设你梦到佛 um, 菩萨放光，你得到甘露，或者你 they 乘 needed 这个 to, 天马在虚空中飞行， Qisang 表示 Cao, 你 a 可以 kind 来 of 接受灌 grass, 顶。 and 假 then 设你 put it 梦 below 到 their pillow, 三层的 and 佛菩 then 萨 they, 都 if 跑 they 光 have 了， a dream, 佛像破掉了，或者你 a 是 good 被恶的 dream, 人追逐， or 这些幻 then 象梦 they need 是 to 表 observe 示 their 你不 dreams. 宜接受灌顶。 So if 然 they 而 have 现 bad 在 dreams, 啊， like 根本上是 the 释 Buddha 光灌顶的 statues 所有佛门并没有 shatter, 这样要求， or 只要有缘
etc., or the Buddha's body does not run away, then it means that they're not ready to receive the empowerment. So if you don't even know why you're receiving the empowerment, Grandmaster is so compassionate to bestow empowerment because he hopes that in the future you will meet the requisite conditions to practice the Dharma. Because of Grandmaster's great compassion, all the more we need to cherish the Dharma. And in Tantric Buddhism, uh, for every mantra, for every each
mudra, each mantra, each visualization, all of these, they require their respective empowerments. 可以的话，我 So 们要趁 if 根本上是还 possible, we 在的时 need 候， to, 尽量的 when 趁根本 Grandmaster 上是 is 尊 still 前 in the 去 world, 领受 we 这 need 个 to 法教。 try to 如果你不客 receive 前 the 来， empowerments 你一直 directly. 写摇 If 灌 it's 点 really not 这些 possible 都 for 是 you 我 to 们 receive the 彼此 empowerments 应 in 该 person, then 建立的这 you 个 can 支 try 线。 to receive 所 remote 以我们常常 empowerments. 看 You 这 can 很多 receive 地方 remote 印出的这 empowerments 个 for 法宝 certain 经书， practices. 上面都有2句话 So we 非 see a 常 lot 重要， of 叫做未 sutras 经灌顶，不得 which 翻阅。这个不是 which 写来 have 吓唬 lines 大家 written 的， on them, 真的是有法 which 可 is 以读。 that 因 if 为 you 里 have 面 not 当中 received 不但只有 empowerment, 鬼，你可 please 能 do 会 not 看到佛菩萨的圣像， read 你会看到 or 手 flip 印， open 你会看到咒语，还会看到仪轨。 the 这 sutra 些 or 东西 scripture. 都是有千 Because 百 once 部 you 法 flip 可读， open the 尤 book, 其是 you will 金 see 刚手的法 mudras 本。 or mantras 我 or 曾经在这个 visualizations, etc. 餐厅 All these 吃饭的时候 are 只有我 protected 跟 by 师尊 the 师母几个 Dharma 人。在 protectors. 餐 There 厅 was 的时 once I 候， was 我 having 向根 a 本上 meal 是 with 询问了 Grandmaster 这个 Shimu 苏敦 and a 明 few 老的 others, 金刚法的 and 相 I 关的内容。 inquired about 那么师尊一 Acala's 开始都 Dharma, 没有回复我， and 但是后来 initially 我 Grandmaster didn't 那时 mention 候 anything, 欠缺思考 and 继续问， and at that 师父 time 说 I 你 didn't 是要我 think, 讲给 and 广 I 大的无形众听吗？ 他 kept 们是不可以听这个 asking, 金刚法的。 师 and 尊特别跟 Grandmaster 我讲， said, "Do you 尤 want 其 me 是讲 to 解金刚法 say 都要 explain 做 it 结 to 证。 all these 所以那时候 invisible 我向 beings 根本上 that 是 are 询问， around?" 原来真正 Because 的密教的 the 传法即便 Vajra 是口传， Heruka's 即便 Dharma 是提醒， cannot be taught 一个修 openly. You 行的 need to 代 do 要 boundary 口诀， protection 你都必须要会 before 结界， they can be 鬼神 transmitted. 勿听， So 鬼 I 神勿 immediately 听，是这样 apologized 严谨的。所以大 to and 家都 repented 千万不要 to 给 Grandmaster 小看。 because the 那 Dharmas 么 need 我 to be 在上课 transmitted 前有人问， in 那 a 这个 space 真 with 的 boundary 中 protection. 密教里面有2尊，第一 In 尊叫大 Tripura 轮金 school, 刚明王，这是 there 释迦牟尼 is 佛的这个教令。 大轮金第二 刚 个有绿度母， and 大 also 轮 Green 金刚有 Tara. 自受灌顶，绿度母也有7效咒的灌顶，这些都是自受灌顶的方法，我们可不可以用？ Who 那 have 针对这 ways 个方法跟大家 to 说， allow oneself 首 to 先 bestow 这 empowerment 2 on 个法 oneself. 的确也是师 These 尊手传的， two 的确也 dharmas 是释迦 have 牟尼佛的传 indeed 法。 been transmitted 然 by 而根本 Grandmaster 上是 and 在 also 开示这2个 have 法诀的时候，特别有 Shakyamuni 强调 Buddha's 这 lineage. 2个 However, 自 when 受灌 Grandmaster 顶 was 的法 teaching 是有 these, 先决条件的。什么条件？ they 第一个， have 当 prerequisite 然了，你必 conditions, 须要在根本上之 which 处 is that 得到这2 you 个 need 法 to 的升 first 灌， receive 亲自的你像刚才讲 empowerment 的这 directly 2个 from 灌顶。 Grandmaster for 第二 these 个， two 你要 empowerments 你所在的 practices 环境必须 and 是方 at 圆 your 100里内 um, 没有具格的金刚上师 where 所 you 在，如 reside 果有， a certain distance, 在方圆 there 100里 is 内，你 no 都要把你的 Vajra 坛船 Acharya 准备好，把你的供 and 养 who 准备 is 好，把你 available 求 to 法的 bestow you 师傅 empowerment. 准备好，亲 And 自到上师处去求灌顶，而不是随意的你就 you 可以 need 接受 to 我要 also 自受灌 prepare 顶 a 的。这 mandala 师尊有举例 and 的，像 etc. 你在 So 挪威， it is 你在苏 only, 联， for instance, you 你 are 在 in 冰岛， Norway 你在 or 北极，在 Soviet 南极，你 Union, 想 or you're 灌 in 顶， North Pole, 你没 South 有 Pole, 办 you 法 want to 是 receive 古传法的 empowerment, 上师， you 你 are 才 not 可以 able 接 to 受 find 这 a 样子 Vajra 的仪轨，然 Acharya 后你自 to 行 bestow 的 you 自受灌 empowerment, 顶，你 and 也是需要的。 only 第三， at then can 你虽 you 然可以做， do 你要 this. And 念诵大 also, 轮金刚陀罗尼，还有 when 念诵绿 you 度母的这个7效咒，直到你有感应。也 you 并 need 不是 to 说 recite 哇， the 你 mantra of 你 Dalun 念了大 Singgang 轮金 or 刚，你 Luitumu 修了绿 until 度 you 母的 have 7效咒， Green Tara, 哇，就 until 表示 you 你有 have 灌顶。这个东 received 西 signs 跟 of 什么 yogic 有关？ union 就跟 before you can 这 actually 2 carry 年呐， out 师 the 尊 self-empowerment. 传这个春 This is 秋季法 similar 会有讲， to 升观音啊， what 或 Grandmaster has 这个周 mentioned 谢卓越 during 的时候都有讲。 如果 the 你有 grand 读起， ceremonies recently, 你起 which 来看 is 直播的， 如果你有在看直播的当下 during 得 the 到 Arya 法流灌顶， Avalokiteshvara 那 or 么可以等同你 Doji 接受这个 Dralu. 灌顶。 When 这个 you 根本 climb 上是在 if when you 这 wake 个 up 额外 to 的这个开解。 when you especially 所以 tune 重 into the 点是 live 在 streams 你 and 有 you 没有 really 真实的 feel 接受， a 而不 sense 是只 of 是在那个台子 empowerment, 上。这个要 then 请大家注意，不是说每一个 there is a 来 difference. 看这个 So it 法会 doesn't 的时候 mean 啊， that 我都 just 有灌 because 顶， you have 所以我去
watch the empowerment the live stream and receive the empowerment, then you have received the empowerment. So I need to mention this especially because there is a difference. In 2000 or 2002, a disciple asked, he said that he was really not able to go because his resources didn't allow, his time didn't allow him to go. But he sincerely watched the live stream. He prepared offerings at his altar,
and he watched live stream and he 还有一起经历过 visualized 的灌顶， that he 他 was 问 also 学生， receiving the 这样 empowerment. 有没有算灌 He 顶？ asked 学生讲， Grandmaster, does this 你 count 这个 as 同仁 empowerment? 呢、非常的聪明，而且你有探知力，其 Grandmaster 实可 mentioned 以 that this 可以 disciple 让 is very 增长， intelligent 因 and 为 is very 你有 sincere 信心以及恭 because 敬 you 心。 have 所 confidence 以其 and 实 you 在那天 also 的开始 have 中， reverence, 很多人接 so 受灌顶的时 you 候，在想 you 他的 have 家人、 received 他 empowerment. 的朋 A 友、 lot of 他的 people, 男朋 when 友、 they're 女朋友， receiving 意思就 empowerment, 是你的 their 心 mind 念 is 根本不 scattered. 在 They are 灌 thinking 顶 of 经 their 过当下 family 的 or 事情。 their 你 girlfriend 一 or 就 boyfriend. 算经过 Their 灌顶， mind isn't 你都 on 不 the 一定算 empowerment. 得到灌 Even 顶， if you pass 这个是根 through 本上 the 是假的。 empowerment below the 那么我 empowerment 曾经 banner, 看过 if your 达 mind 赖 is 喇 not on 嘛 the 做 禅 empowerment, 金刚 it, 法的 you might 灌顶， not even have 他们 received 也 the 是用 empowerment. 开放直播。 So 达赖 I 喇 have 嘛跟 seen 他的信众说， Dalai 你 Lama 们我允许你们 bestowing the 每一 color 年 chakra 开 empowerment 直播， and 观想自己 watching live 经过 stream. 灌顶法的时候 And 也 he 得以灌 also 顶。但 um, 是如果你 gave 没有 his 心， disciples 如果你只 permission 是 to 单纯的看 visualize 影片， themselves 如果 watching 你 the 没有 live 产生 stream 恭敬， or 对 watching 这个 the 本身恭 and 敬， they 你也 are 等 as 于 though they 有 are 灌顶。 passing through 所以你 the 看达赖喇嘛跟师尊的 underneath 想 the 法其 banners. 实也是一样的。这 And 些大佛 but 法 if you 大法 don't receive 他们 but 虽 if you 然 don't 既有 have 给弟子做遥 the 远灌顶， requisite 甚至隔空传顶这 sincerity 样 and 的 the focus, 正量， so 那是他们的力量。 then 而弟子呢，要具足的条件，你自己必须要 you 去 you might not 非 have 常 received the 诚实 empowerment. 问自 So 己。 we need 而 to 且 ask 这讲 yourself very 灌顶其实也 honestly, 不 do 是空 you 穴来 meet 风。 the 早期 requisite 在 conditions 释迦牟尼 to 佛的时代， receive to 他 have 曾经 received the 传授过 empowerment? 具足戒 Um, 给他的这个16罗汉尊者，还有一些声闻众。当时候啊，有一个贫 in 穷的女 the 子， 她 past, 听 there 到这 was 个 a 消息， poor 她向释迦牟尼佛 uh, 祈祷， 她也 lady 非常享 who 受这 prayed 个具 to 足戒， Shakyamuni 但 Buddha, 是她没有 and 钱， she 没有时间， wanted 因为那时候都 to 步行，不像现 receive 在有车子、 certain 飞机可以到这个 empowerment 遥远的地 from 方。 the 她愿 Buddha, 心向释迦牟 and 尼佛祈祷。 she 在受戒 prayed 的那一 to 天， the 释迦 Buddha 牟尼佛以 on the day, 广 but 大 she was 音 not 声， able to travel 超 because 越时空的 at that 为 time 他 it 千 was 里 not, it 传 was a 音， very 在这 great 个女子旁边 distance. 跟她做受戒。所以 But 其实 on 在 the 释迦 day 牟尼 of 佛的时 bestowing 代已 precepts, 经有遥灌 um, 顶的这样的形 the 式出 Buddha 现。 spoke 但 to 不 the 论是 woman 以 in 前 her 还是 year, 现在还是未来，我们都要注意的 and 一 she 件事 received 情 the 啊， precepts. So 我 even 们 in 一定 ancient 要 times,注 there 重 was 灌顶 remote 的缘起、 empowerment. 戒律，还有种 So 种的 we 问 need 题。 to pay 因为 attention to 上 the 师弟 causes 子 for 之间 empowerment 3个要素 between 缺一不可， the 否则 guru, 不称为 disciple, 灌 and 顶。 the empowerment 那我 deity. 还记得 These 一件事 three, 情， the 师尊在 conditions 询问 need to 佛 be 的时 met. 候，有一个弟子 During 向 a 师尊提了一个问题。 Q&A, a disciple 他 asked 说 Grandmaster, 他曾经因为真佛 he 宗 or 的规矩是 she, 这样，金刚法 because in Tribhuvan 是不可 school 以做遥 has 灌顶的。金刚法的 this 本尊念 requirement 诵 that 法 for 是不可以 Heruka 做遥灌顶 practices, 的，但是 you 可以 cannot 做 receive 持 remote 咒灌 empowerment. 顶。 However, 那么 you 他 can 曾经在 receive 若干年 the 前向观 remote 音山主 empowerment 求 to 了爱 recite 然明王 the 的持咒 Heruka's 灌顶。 mantra. 求完了以后，他回 So 去 the 念了 disciple 非 prayed 常多，好 for 像上百 remote 万遍爱然 empowerment 明咒。 of the 有一 mantra of 天，他梦 Ragaraja. 到 And 爱 one 然明 day 王入梦 he 给他做 yeah, 灌 he 顶。 dreamed of 那 Ragaraja entering 这个 his 弟子向这 dream 本师 and 提， bestowing 请 empowerment. 问 So 师 he 尊啊， asked 这个梦是不 Grandmaster, 是代表 does this 我可以 dream 修持爱 mean 然明 that 王法？ he is now able to practice the Dharma 师 of 尊慈悲的 Ragaraja? 神算， And 是 Grandmaster 可以。 这个梦 finger 是 flag 不代表 爱 divination 然明 he, 王已经在你的梦中给 and 予这个 confirmed 说法 that 的许可。 this dream is 所以我要请大家知道， confirmation that 我们现 Ragaraja 在 has 虽 given 然 his 很多 approval for this 其实没有 disciple 办法， to 世界 practice the 上根 Dharma. 本上是 So a lot of 在遥 times 灌 we're 的时候 not 是你 able 取得这个 to 法的灌顶，你只 um 能持咒。但是你不可以小看 we're 这个 not 持 able to 咒， practice 因为 Dharma. 我们知道 We can only 持名 practice 是 start 持 with 佛菩萨的 mantra. 心，等于是 But 持他的 don't 心中心。 当 underestimate 你 this 持 mantra 名 because this 成就以 mantra 后啊， reaches 你 the 一定是 hearts 可以 of 摄 the 到真实 deities. 的本尊， If you 在你的禅定 succeed 中 in 见、 reciting 现 mantra, 实中见、 you will 睡 be 梦 able to 中见。 invoke the 而且 Buddhas, the 他如 Bodhisattvas, 果这 deities 个 into 因 your 缘所 dreams, 具 into your 这
vibration, 他想 so 要 you're 把那个 pure, 法流的种子灌 and 顶给你， they 一定 can 也是 empower 对的。 you. 所以我们不可以 小 They can 看宇 definitely 宙 empower. 灌顶， So do not 你向根本 underestimate 上所求的 or the 任何一 power 灌顶， of 包含石头灌 mantras 顶，你都 and 要 even 以这种 the 谦受 empowerment to 法教的 recite 这样的心来领 mantras, 受。因为即便就刚刚这个例 highly 子而言， regard 即 them, 便你只有吃这个灌 and 顶，你吃到相应的， when 你会 you 得到本 recite 真的 mantras to the point of 真实 yogic 的圣 union, 众， you 可以 will 进一步 receive 修 the 行。 true blessing 所以我 of the 们 Edom 第一 deities 要感恩 and 这 be 个 able 根 to 本上师的这样的慈悲的这样的 practice 传承，这是故事 the 一。
continue to practice. This is the first story. The second story is my own personal story, just to as a reference or testimony. When I was attending to Grandmaster, during that time, every day, there were only a few people, not many people from overseas came at that time. And I started to think about what are the deities whose empowerment I have not received. So I thought of two deities in particular. One is Ye Mo Tian, and one is Dong Yu Dati. And I saw all these letters written by disciples from all over the world at the Mail Correspondence Center, and so I had this negative thought, which I repented to Grandmaster. I wrote a letter and I said that I wanted to receive the empowerment for Ye Mo Tian and also the other deity, and wanted to receive empowerment, and I prepared a red packet offering. And then I thought, oh, this is so convenient for me to receive empowerment. And then I hope for a dream. So I did receive a dream, but it wasn't an auspicious dream. It was a very fierce Dakini who rebuked or reprimanded me. How can you use such a negligent method to pray for empowerment? Because that method of letters for empowerment is for those who are not able to personally come. But you who are attending to Grandmaster, so at such close proximity, you do not know how to prepare offerings to supplicate Grandmaster. So this Rafu Dakini was strictly reprimanded me during the dream, and I was frightened, awake, and the next day, I quickly prepared a few $100s worth of offering items and made an appointment to consult Grandmaster. And I told Grandmaster about my dream, and Grandmaster mentioned that yes, there is a difference. So I am sharing this true story that I have made this mistake before, where I made this mistake of treating it too lightly. And there is also another article about this empowerment of blood. In the early days, when there were not many disciples, there was this disciple, Dharma brother Zheng. He came from Hong Kong, and maybe he immigrated somewhere. He heard that Grandmaster was going to Hong Kong to transmit Dharma, and he wanted to pray for the empowerment, a refuge empowerment from Grandmaster. Grandmaster asked him, I don't know you and you don't know me. Why are you asking? Why are you seeking refuge? He said before he met Grandmaster, somebody gave him a pendant with Grandmaster's image on him, and he wore it with half-hearted confidence. But one time he went out with his friends. All the people around him, there was an accident and all of them passed away, but he was the only one who survived, and he was holding that pendant in his hand, that amulet. So he looked for Grandmaster, and he said, I know that it's Grandmaster's blessing that has allowed me to live. So Grandmaster allowed him to make an appointment to take refuge. And when Grandmaster waved the Vajra bell and he poured the empowerment water, Grandmaster saw with his Dharma eye, the water, the Amrita in the empowerment vase turned into blood. This meant that the
accident or the 并且是以 disaster 一 that he 样 was 的 meant 表 to 两 face 下摆 had 动，already 第一下 been 就代表这个传承的 cleared 加持，by the 让它 Buddhas and 清楚；Bodhisattvas. 第二下代表护 And 身，而同时啊，also 这个 it was 香 so 港 was 的镇静地 purification 的 as 太 well 太在 as 远方，protection. 不 And 是在 also 国外， his 是 wife 有 who 时 was 差的。他 far 从一个 away 断点 in a 期间啊， different 他竟 place. 然也梦到他的先生 She 在外地 also 给一个 dreamt 修道者接受 that 灌顶，而且这个灌顶是 her 活水 husband 灌顶。was 因为这个梦 receiving an 太过真实 empowerment 了，所以他的太太打 from 了 a 内容 spiritual 电话给这个 cultivator 先生说：and “哎，我怎么梦到 being 在那个 empowered 梦 by 境啊？blood. 你是做了什么事 And 情？”这个 she 镇静 was 地 taken 告 aback 诉 and 太 she 太，也告 immediately 诉 she 先生 called 说：the “这实在是 husband. 聊 what 灌顶，what happened to 灌顶 you 啊， or what's 分几面 happening? 向。Like 第一个，我 was 并没有跟我的妻子讲，我这一 so 趟来是要求 he did 灌 not 顶。” tell his wife that 我的妻子 his 在更 trip 远的 was 地 to 方也不 receive a 晓得 refuge 卢 empowerment. 上师 And 是 so his 做了什 wife 么 didn't 为我 know 做灌顶。这一 about his 切 empowerment. His 这些 wife 故 didn't 事好 know 像已 that 经打 Grandmaster 破 was 时空了， empowering him. 所以今天在 So 文章中的 this 结尾 is 讲， a 真实 sign 的灌顶必 that 须 it's 要有 a 真实的 true 观相。 sign 所以什 of 么叫做观相？大 the 家必须要 empowerment, the 去观察 validity 自己的 of the 观相的 empowerment. 问题。好像我 Um, 们接受灌顶前，其实 so 最好 when we 是说， receive empowerment, 好，譬如说师尊要传这个扎基拉 the 姆 best, 啊，for 9月 instance, 20号， Joshua 那师尊也 Lamu's 已经慈悲开启 Dharma, 了我们，在这 Grandmaster 个 has 正法前 also 可以写信求这个 already 持咒灌顶。那 given 在这 us 个之前呢， permission to 我们就可 start 以恭敬的建立 requesting 了 for 持 remote 咒这个扎基 empowerment 拉 to 姆的 recite 咒 Joshua 来 Lamu's 祈 mantra. 祷这个灌顶的缘 You 起顺 can 利。 pray 那么这当中啊，你可 for 能也会有 the 很多的梦事，你就 um, 要来观察这样的梦事。 you 灌 can 顶 pray 前的 for 梦事， the 灌顶当天的梦事，以及灌顶 the 后你有 whole 没有什么 Dharma 幻象， transmission to be 这当 auspicious. 中很可能 So 都是佛菩萨 you 给你 can 的启示。 observe your 那么我 dreams, 要跟大家分 which 享的 would 是， be indications from 假 the 设 Buddhas, 你的 Bodhisattvas, 梦 or 境是不好 deities. 的， If your 其实你 dream 也不要 is 害怕， inauspicious, 因为我 you 们 also 累 don't 世 need to 的 be 缘 scared 分，累 because 世的这个 due 劫数 to the 是很难 conditions 讲的。 from 你就算 our 梦境不 many 好也 lifetimes, 没有关 even 系， if 你只要 you're 非 coming, 常虔 even 诚 if your 恭 dream 敬 is 的 not 继续 good, 请 you 三 can 根本加 you 持， still 传法的 pray 5根 for 加持， the 还有你要念 blessing 400 of 字密咒。 the 我们希 Dharma 望把这个 deity, the 不 Dharma 好的 transmission deity, 灾难给 Dharma 破 empowerment 除， deity, 以 or 光明 the 净土黑 Vajrasattva's 暗， 100 把 syllable 不好 mantra 的缘起转化为 to 善的缘起， transform 然后 negative 尽力的去做供， conditions 你做会 into 供， something 你 positive. 做水供，做护供 So 都可以 you 的，这些 can 东西都 do 可以改变你的命运 um, 的。所以我们行者 homas 今天 or 有 water 讲过一句 offerings 话： or smoke offerings, 坏 sadhanas. 梦不 Um, 喜坏 so 梦不惧，好 do 梦 not be 不 afraid 喜 of bad dreams 不 and do 忧。 not 就 be 是说，你 elated 不管你做好的 by 梦、 good 坏的梦， dreams. 你都不要 So 心起偷 whether 懒， or 你 not you 总之 have 你 good 尽 dreams 力 or 的 bad 去 dreams, 转化 your 为这 heart, 一切为善的 there are 因 no 果就对 ripples 了。 in your heart. 所以今天 Just do your 简单的 best 跟 and 大家 continue in 介绍 your 这些灌 cultivation 顶 as per 的 normal. 意涵，我希望大家 So 针对 this 这 is 两 just 个 an 字有更深 introduction 的了 to 解。好， the 谢谢大家。 concept of empowerment. So I hope you have a deep understanding of this. Thank you, everyone. 阿弥陀佛，谢谢莲上师的 Amitabha, thank 慈悲 you, 开 Master 示。Lianing, for 现 your 在我们有请我们 compassionate 的录 teaching. 音助教，And now let's 录音助 invite 教可以开你 Dharma 的麦吗？ Assistant Long Ying 好，我们在等待录音助教开麦的时候呢， to turn 好了， on 录音助 her 教可以开麦了，有 microphone 请录音助教 and 继续当我们的主持人。to continue to be our host for today's lesson. Thank you, Master Lian Ying, for your exciting morning class. A lot of these we have not heard of before, and we are also very thankful for Dharma instructor Yitai for standing in, stepping in to help because I had some computer technical issues before the class. And now we are at the Q&A segment. So let's take a look at the questions that have been gathered and respectfully invite Master Lian Ying to answer students' questions. 今天大家都听得非常清楚明白，没有问题。没有疑问。Today there are no questions. The screen says, thank you everyone for your participation. That's the end of today's Q&A.
if you have any questions that you think of 那 later 这样我跟大 on, 家 you 补 can. 充一件事情，就是 Okay, 很多人 then 问 Master 说 Lianing 接 says, 受过各 let 位上 me 师 add 持咒的 on. 摇灌顶可不可以比手印？这件事情根本上是在你问 If 我 someone has 最后一个 received an empowerment 就是 for 说 mantra 可以比手 recitation, 印， does that mean 也 that 可以 they can 观想， also 但是你 form 不 mudra 需 and 要特 visualization? 别的去比手印或者观想，你只要专注的 But 持咒就 Grandmaster 可 has 以。said 但是 that 如果你 you 要问说 don't 可不可以 especially 比 need 手印， to form 也可 mudra 以。 or 好，在 visualization. 此跟大家补充。 You can just concentrate on 好，谢谢 reciting 禅 mantra. 师。 Okay, thank you, Master Lianing, for 下面呢， that additional 我们 information. 来说一下，现在很多人已经在飞往西雅图的途中了，因为正 So 值我 a 们 lot 9 of 月份西 people 雅图七天 have 假期的时间， travel 这是我们中 have 国人 already 非常 traveled 重视， to 所以呢，我 Seattle 们的 for 很多各 the 地弘法人 arraignment 也 for 在此 the 期间都参 autumn 加了 grand 法 ceremony, 会以及 and 期间的各种研习活动，很多人去西雅图了，所以我们网络的课 so 程也 our 将于 classes 9 will 月 also 19日、9月 pause 26日和10月3日 on 这 the 3个周五，我 19th, 们会停课， 26th, 直到 and 双十日10月 the 10 3rd of 号， October 我 for the 们会 next 到 3 课堂 weeks 现场上课。 before we 请大 resume 家记住， classes 接 on the 下来 10th 的 of 3 October. 个周五，我 So 们都 please 没有 kindly 课， take note that there will be no 等 lessons 双 for the 十日 next 上 3 课。 weeks, 今 and 天 the 还有一个 classes 新 will 的 only 通知， resume 就 on 是 the 理财讲师 10th 说 of October. 我们 And 的 as mentioned 期末 by 作业的 Dharma 提交是 instructor 非常重 Yitai, 要的，大家可以在 the final 这期间 assignment 里面 is very 好好的 important. 去做课 So 后的作业。 during the next 3 weeks, you 现 can 在 also 我们 take the 请 time 听众有 to 问题， do your homework. 请 Okay, now we have received one question. Let's 对， invite 问题是选择 Masvian 我 Ing 的 to 问题 reply. 是这样，如果少梦的话就没有观象的，是这样 The 吗？ question is, if 观 somebody 象 doesn't 不了 have 的 many 是 dreams, 因 does 为 that 你 mean 不 that you 是 don't have 全 any 部用梦 signs 境 of 来做一个代替，其实 empowerment? 观象有很多体现在你的 So 生活当中，譬如 观相 说好的观 doesn't 象是你觉得 necessarily 你 only 的 manifest in 生活变得 dreams. 如意的， For 你本来 instance, 常 if 常觉得 your 有障碍，这 life 样的障碍减少 becomes 了。 more 你 smooth 如果本来 and 是很难入睡的， there are less 你有这个 obstacles, 忧郁症，你有 or 这个 previously you 专 had 注力 anxiety 的 or 过程的管理， insomnia, 你就 but 算 now 没 you're 有 able 梦， to 其 sleep, 实这也是 even 一 if 种 you don't 好的 have 观象。 dreams. 你 This 的 is 家 also a 庭本来 good 是湿冷 omen. 的，突然变得 Or in the 感 past, 觉气 maybe 氛 your 良 family 好，这个 was 都是好的 not very 现象。 harmonious, 那 but 么师尊 now 还有讲 it's 过， 如 become 果有一个 happier or 同 more 伴 harmonious. 他都没有 This 梦， is also 就 an 表示 auspicious 他是 omen. 很清净的， So if someone doesn't 就 have 是有 dreams, 梦 it 就好。 actually means that they 所以 are 这个也 very 是我 pure. 们要去理解。 So 观 it's 象 not 并 doesn't 不是只 necessarily 是 mean 在讲 that 梦， not 少梦 having 境， dreams is 所 a 以要 bad 观 thing. 察你生活 So 当中有 观相 更多 doesn't 的东西。 观相 好， isn't just 好， defined 谢 by 谢。 dreams. 但是我们看下一题， The next 下一堂 question. 课会否讲解虚空灌顶、名言灌顶和经绪灌顶？ Somebody's 谢谢。 asking about 3 different 好， types 这 of 位是选择 empowerment. 好，这个谢谢，这个不晓得是师兄还是师姐的提问。我刚刚在课堂上已经有讲，师尊的文集当中、开示当中有讲到，所有的 Grandmaster has 灌顶 mentioned 其实它 that 都有一个主旨，灌顶的 all 种类也非 empowerments 常非常的多， have a 真的 purpose 是 or a purpose, 讲不完，也解释不 and 完的。你讲了虚空灌顶、 it's not 名言灌 possible 顶、经绪 to 灌顶，这些东西的 expound 确 on 也 all of 存 them. 在在这个 And so 密 these 教当中 3  各个部 types of 当中都有 empowerment 这些灌顶， also 但是生活中 include 的传 these 承里面，师虚尊并没空灌顶、有针名对言灌这3顶、个灌顶经绪特别再 灌顶. But 去 in 做 True 解 Buddha 释， School, 也就是我们 Grandmaster did 并 not 不需要 explain 再花时 these 间去 specially, 做深入的 so 学 we 习。 don't 我 need 们 to 今天 learn 讲解 them 灌 in 顶，你只 detail, 需要 greater 知道 detail. 有 So 不 we 同 only 种 need 类的 to 灌顶。 know 那么 that 你 there 自 are 己 different 身为 types 真佛 of 弟子，你 empowerment. 接受过了 And 持咒， as a 你 true 灌 school 顶的次 disciple, 第 what 是 are 什 the 么？你应 empowerments 该 you 相对 receive? 应守什么 What 戒 is the 律？如何 sequence 的去实 of 修？这个才是 empowerment? 我们 What 需 are 要 the 去知道的，而不 precepts 是你知 corresponding 道了 to the 所有的灌顶 empowerments 的 that 名 you 称， have 这 received? 个对你在 So 实 it's 际修行 not 台上 about 应该是没有太 knowing 大的 all the 帮助。 different kinds of empowerment that is available. This may not necessarily be beneficial to your practice. 好，我们看下一题。上师， The 请 next 问我 question. 们可以带朋友， Can we 不是 bring 真佛 friends 弟 who 子 are 去佛 not 堂 true 读经吗？ Buddha 想让我们有 disciples 接 to 触正佛 cultivation 吗？ venues 刚才 to 听到上师 participate 说， in the group 密法 practice? 没灌顶，不能
just now I heard that Master mentioning that if one has not received empowerment, one cannot practice. This is a good question. My own way of handling this is a lot of people
want to 说还没 share 有 the 认识 true 十尊 Buddha 真佛密法， Tantric Dharma, 这个 which is 是 so 我 precious, 们可 to 以知道 introduce 的，我们 people 用 who 这个实 don't 体经 know 可以知道，大家就 true 是这 Buddha 么修 school 好 or 心切。 Grandmaster. 所以 So 虽 this 然 is 以 out 密 of 教的定义 kind 来讲，我们 intention. 没有 So even 规 though 范顶多是不能 Tantric Dharma 修法，不 precepts 能停止， require 但是我 that 们在这 someone 个 who 布 has 萨 not 的前提， received 其实你可以带 empowerment 朋友 cannot 来， practice 那么 them. 你先跟这个你的朋 However, 友善信讲， because 我们有 it's 今 out 天有 of 这规矩跟戒律， the 但是今天 intention to 特别容许 help 你来， 我 introduce 们 them, 也在谈之 so 前跟父母 it's an 法禀报， exception. 我们并 We 不是故意 inform the 说要做 deities, 这个犯 so 戒的 we are 行为， not 只是希望 trying 说 to 他们能 deliberately 够来这 transgress 个体验一下这个气 to 氛，知道我们 break the 在做 precepts, 什么 but we 样 just 的 want to 步骤。那 introduce 么如 this 果有 newcomer 缘， 那么 to 我们就带 the 他接受 practice, so that 师尊 if 的 they 佛语 have 灌顶，或是 affinity, 上师的 then 带 they 领 can 灌顶。 receive 其 the 实这个 refuge 是一个 empowerment if 可 they're 以方便 comfortable, 通 if 融 they 的一个 feel 方法， they 并 have 不 the 是这么严 affinity. 格的。 So 但你要知 there, 道 this 你 is 做 an 这件事情的 expedient 动 means. 机是什么。 So 如 you 果 need 是 to 善 know, 的， you need to 后面 understand the 的结果 motive 也是善的， behind your action. 是 If 这样子。 it's out of goodwill, if it's out of good intention, then it will also bear good fruit. 请问上师，弟子们过灌顶方时，应 The 如 next 何 question, when disciples 深入 are 观想还是 um, 细细观想？应该是这个 好 意 的， 思。这个是非常 going 重要的观 beneath 点。 the 基本上 empowerment 我 banner, 们要 how 做 should 灌 they 顶幡的时候，这 visualize 个一定是根本 when 上 we 都是 are 传法法会才会 moving 所谓的灌 below 顶 the, 幡 when 的 we're 灌顶。 walking below, 那么既然 past 是 the 这么 empowerment 细致的 banners? 灌顶， This would 就是 be 属于 empowerment 传 by 法的灌顶， Grandmaster. 也就 So 是 he is 你有这个 transmitting 法的 a 修 Dharma, 法许 which 可的灌 means 顶。 that 什么意思？ it's 就是你可以 authorizing 入 you to 做入 practice 我所 this 入， 你 Dharma, 可以观 so you 想 can 自己入本 visualize 尊。举例来讲， yourself 今 as 天我们 the 接受药师 empowerment 净土 deity. 的 So 传 for 法 instance, 灌顶， if we are 这个上师 receiving 是受的。 Goja 空 Mother's 间 empowerment 莲花生大师 or Pamasambhava 十轮金刚 or Kala 最重 Chakra, 要的一件事 the 情 most 就是 important 你 thing 要 is 能 to 够自成本 visualize 尊，在经过这个 yourself 灌顶 as 后。 the 所以呢， empowerment 在 deity 做灌顶幡的当下， when 过 you're 灌顶幡 receiving 的 the 当下， empowerment. So when 必 you're 须想 walking 你 past 心 the 中有 empowerment 一 banner, 个 walking beneath the 白色 banner, 的八 you 叶 need 莲花 to 开放。 你可 visualize 以 the 观想 lotus 这个 at 主 your 尊的 heart 种子 chakra 字，以脚趾 opening 金 up. You 来 can 讲，白 visualize 色的 the 共字，从虚 seed 空 syllable of the 中 deity, 经 for 过 instance, 灌 Goda 顶幡， Mother's 降到自己的心里， syllable, 然 and 后它 then 放光，放大， Goda 一直 Mother 变成药师经， entering into 这 you, 个就是 into your 修 heart 法 chakra, 许可的灌顶。 radiating light. 举一反三，以此类推，不空捐 So 所， you 你 can 就观想自 extrapolate 己 for 种子字进来， Amoga, 不空捐所有种子字， Pasha 放 of 光，自己变成 Avalokiteshvara, 不空捐所。 visualize 十 her 轮金 seed 刚蓝色的 syllable, 吽字进来， visualize yourself 自己变成 transforming 十轮金 into 刚， her, 以此类 or 推，就 Kala 是这样子， chakra, 这 you 样 can 就是修 visualize 法 yourself 许可的 transforming 灌 into 顶。 Kala chakra. 你可以观想种 So 子字 this would 作 be 为 an 代表，也比 empowerment 较简便。 and 你也可以 authorizing 观 you 想 to 整个本 practice. 尊进来，如果你的观 And 想力够的话， if your 本尊进到你 visualization 身体， power is 你 strong 自己 enough, 当下 you can 一切 visualize 与 the 本尊 deity 无二 entering 无 into your 别，这是 body. You 对的。 are no 所以 different 过灌顶幡 from the 的确 Idam 是一个非 deity. 常重要的关键。 So 好，谢谢你的提问。 going 谢谢 walking 上师。 beneath the empowerment banner is indeed a very important component of receiving empowerment, the visualization aspect. 请问带领同修者必须具备师尊亲灌的那一尊修法主尊的修法灌顶吗？ This 还是 question 得到 is 传法 about 上师在护摩法会中的灌顶也可以呢？ OK， 基本 Is it 上这个 necessary 带领 for 同修，我们 someone 在辅导 leading 同修 the 还是以 practice 金刚心菩萨以及 to 上师相应法为 have 主。 received 那么 the 金刚心 empowerment 菩 from 萨跟上师 Grandmaster, 相应法 or is it 是 okay 你 for 在 them to 沐浴 receive 灌顶 empowerment 当 from 中 a 自 master 己保 on 养。 behalf of 所 Grandmaster? 以我相 So 信要在 Master 会上 Lianing 带领 replies 同修的 that 同门， it's 基本 best 上是 if 具 the 足 group 这样子的法 cultivation 灌顶 is 的 Vajrasattva 法师。 practice 但是 or 如果你要 Rukuru 做 Yoga. 额外的， So 比如 I'm 说你 sure 有很 that 特殊的 the 金 Dharma 刚心菩萨的 propagators who 通 are 灵， leading 一 these 次 group 你是随 cultivation 便带领，除 sessions 非你是弘法大师 are 或是上师法师。那 will 当然 already 你要 have 带领 the 这一尊的修法，你 requisite 自己一定也 empowerments 是要 for 得 these 到 two 这个修法许可 practices. 的灌顶。以逻辑 So 上来 in 讲 order 是 to 没有 lead the 错的。 practice, 后面是不 it's 是得到 indeed 传 you 法 should 上 have 师、护摩 received 宗，这个 the 跟护摩宗没有关系。如
如果一个上司 You need to 一般 have 上司带 received 领弘 the 法，他 requisite 是做 empowerments. 传法的 If 冠 a 冕， master 你 is 得到这个上司的 propagating Dharma 传法 on 的冠冕， behalf of 就表示 Grandmaster, 你得到这个修法的许可，所以你也是可以带领同修的。但是 then 相关的规 it 则，我 does 想 allow 还是依 you 照宗委 to 会颁布的章程为主啊，请你们去依照章程当 practice 中去 the 去了解 Dharma 哪一些可以， transmitted 哪一些 by 不行。 the master on behalf of
Grandmaster, OK，but you should also 好，refer 下 to 一 the 题， bylaws 见机思 of 想问，True 请 Bear 问上师，Foundation, True Bear 灌顶 School 水 to 应时 check 常换 whether 吗？ you 还 fulfill 因 the 为其 criteria 食材有不 for 同，所 leading 以 group 有关系， cultivation 所以比较 practices, 少换 etc. 水，这也是常 What 见的。 about, okay, so the next question 那我刚 is 刚已经有回答了，其 the 实时间告诉 empowerment 我，就是你灌的 water, 水 should 常 it 常保持 be 8分满，其实我 often 们也不要想说 changed? 是不是有同门来或没有来，你常常保持，就像我们自己平常在上山 Because 修法嘛，你的八字 not 的水 many 每天也都要 people 换的，每 come 天都 to 要换 the 八 cultivation 八分满 venue 的，那是一个 or 很简 receive 单的动 empowerment, 作， so 代表 we 方 don't 的灌顶 often 随时充 change 满，the 这是一 water. 个很 That 简 was 单 the 的动 question. 作，So 所以不需要 Master 因为 Leaning 说啊，says 是不是有很多 you 同门 don't 来说 have 说不应 to 该换水，be 没有 concerned 关系。 about whether a lot of 我 disciples, 想他的 a 侧 lot of 重 people 是 come 在 to 于 the 换的 cultivation 日 venue 子，也 to 许放了很 um, 久在那里，很长时间没 to 有换， receive 是否要经 empowerment. 常换的这种 So 意思？ 如果 um, 是我，我讲如果是我，我自己应该会隔一段时间，一个礼拜就换一次，一个礼拜就 if 换一 it's 次， me, I would 这 change the 样。 water maybe once a week 谢 and 谢上 also 师解 ensure that the 答。 water is about 80% full, which represents the Dharma stream. 下一题，莲花顺慈师姐吗？好，请问上 The next 师，弟 question, 子蒙过灌顶方时，或者赐福灌顶时， when we 曾 were 经有上师要我们敬语，持法会主尊咒语，以示尊重。但是很多同盟在排 walking 队的时候都 beneath 在 an 画香肠， empowerment 请 banner, 问应该怎么 um, 办呢？ there was 这 once 个 a 应该怎么 master 样？ who told 这是 us 一个 to 很重 keep 要的问题。 silent 那么 and 这我刚 recite 刚上课 the 当中的内容是讲 empowerment 的， deity's 其实 mantra 根本上是 to 七个 express 字。 our reverence. But a 如 lot 果 of 你要在 disciples, when 做 they're 灌顶 queuing 水 up 的当 to 下， receive 得到这个 empowerment, 传法的 they 种 are 子， they are 你就是 chattering 要 or 身口意非常 and 精 so 进 what 的 should we 专注 do? 的，在这个传法的灌顶 If you 上。 want 所 to 以 receive the 上师 empowerment in 提醒 accord with 我们 Dharma, 经过灌顶餐的 so 时候要 the 记 master's 持法尊 reminder 敬咒，这个是 to 非常 remain 正确的观 silent 念。 and 本 to 来就 recite the 不应该在 mantra 灌顶的 of 时 the 候画家 empowerment 常， deity. 那么 This 你 is 在灌顶的时候 correct, 画家常，是 and 你自己的损 we 失，不 should, 是其 if 他人的 you 损失。我们也 chat 不要去影 or 响别人的灌 with 顶， other 这个 people, 也是我们的 this 不 is 尊 your 敬。 own 所以 loss, 本来就 and 应该 but 要 you should 专 also 注于 not 灌顶， affect 你 other 解手 people. 印、 You should 观 be 想、 focused 持 on the 咒， empowerment deity. You 三 should 密合一的活在法 visualize, 上。 recite the mantra from the mudra. Your three secrets are 谢 one 谢上 with 师。 the 我们 with the 下 empowerment 一 deity. 题， The 有 next 其他的 question. 问题吗？我刚看到了有人发了新问题。静思的问题。上师您好，护摩还没开始， This 放在 question 护摩 is 炉里的护摩 before 木、 a homa 香、金纸、 begins, 精致供品 the 等等， homa 是帮助 wood, 开始助燃， incense, straws, paper, 算不算 and 供养给 other 火 items 神祖尊，还 to 是只 help 是 the 助燃 fire 物 burn? 品，或 Are 放精致 they 物品，让护摩 also 美 considered 观 as 而 offerings 已？ to the 谢谢 fire 关于 deity 护摩 and 的 homa deity, 问题。 既 or 然 are 你都 these 提 just 到了 meant 这 to 些贡品 support 都是为了做护 combustion? 摩的，那既然就是这样子，这些贡品表示是要下护摩炉的贡品，当然也是算供养给主尊及火天神。 So, Mussolini replies, 好， yes, 谢谢。 they are 非常 both 理解上师的回 items 答。 to help 下一 combustion, 题， but they are also offering items. Um, 詹姆斯师姐 the 问： next 上师，我 question 们得到师 is 尊的灌顶，每一尊都要 when 持咒， we 10 receive 万遍 Grandmaster's 心咒， empowerment, 还是 does 更 that mean 多？ that for each deity we need 这 to 个问题也 recite 是很好。a 其 hundred 实如果可以的话， thousand 我们当 times 然 of 密 their 教里 heart 面有 mantra 所谓的 or even 成 more? 事本尊。成事本尊最依 Master 据 Lenin 的 says this is 动 also a 机是 good 叫做持， question 持 because 诵这个 there 主 is 尊的经咒， devotion to the 10万、Idam. 30万、50万，甚 So 至 when we 100万， recite 当 their 然是最好 mantra 的，表示你向他们 100,000 有份， times, 结得越来越 300,000 深。 times, 但是基本上 500,000 自从 times, 你提 that 到 means 现 that we 在， have 每 developed 个礼拜都在 our 传法， affinity with 传了很 them 多的 is 法，只是有说这 increasing. 些法 Grandmaster 不同的不 has 同众生去 um, 结缘，你跟他 taught 有 so 缘的， many 你就可以 Hidam 念咒。 deities 然 Dharma. 而师尊有讲， So 我们密教弟子还是有 as 三根 Tantric 本的咒。 Dharma 你接受过灌顶的，如 as 果是你 tantric 的三根 practitioners, 本，当 you 然 need 你就要 to pay 花心 attention 思 to 在 your three 下功 roots. 夫上。
your guru, Idam and Dharma protector. Then you recite their mantras more. If there are deities that you are just forming affinities with, then you don't have to recite their mantras as many times because you need to allocate your time properly. So you should focus your time more on your 3大家时间还是有 roots. 限，要重点分配到3根本。下一题是净福师兄 The 问， next 在西雷 question 与师佛同修 at 等 Seattle 法是灵红波仙净舍顶时， Temple, 是得到本尊灌 and 顶了吗？ after the group cultivation practices, when we receive the morting empowerment from Grandmaster, does that mean that we have received the empowerment, the Idam's empowerment? This we need to check with the organizer whether they have arranged with Grandmaster to bestow the empowerment. So you need to listen carefully to what the MC says, because if the MC says it's for blessing versus for Dharma transmission, there is a difference. 可否请上师开示一下关于 Next question, can we ask Master for blessing empowerments and Dharma transmission empowerments? 这个问题是非常非常好，也是我一直在强调的问题。To practitioners need to pay attention to the difference. It's a great question because excellent question because there are differences. The people who are receiving the empowerments need to be very aware of the difference between the two. So 赐福灌顶 is the blessing empowerment. So the master is visualizing the deity shining white light, red light, red light or yellow light, or white light or 5-cut light. These are basically the Idam blessing the practitioners. So the people who are receiving the empowerment should also visualize this light as blessing. However, for Dharma transmission empowerment, then you visualize the empowerment deities, seed syllable or their entire form entering into a heart chakra, and then you yourself transform into the deity. So this is the distinction or the difference between the blessing empowerment and the Dharma transmission empowerment. Thank you, Master, for important response to this question. That's the end of our Q&A segment for today. And thank you so much, Master Lianing, for your responses. And these are all very common questions and phenomena that we encounter when receiving empowerment. And that's the end of our lesson today. And remember that we will only resume classes on the 10th of October. Thank you, Master Lianing, for your lesson, and thank Dharma assistant, Tu Cheng, for Indonesian interpretation, and all the volunteers working, helping behind the scenes, and all the students tuning in over YouTube and Facebook and in Zoom. For the last 10 seconds, let's take a group photo. So please turn on your video camera and let's count down from 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Okay, that's it. Thank you. Now you can turn on your microphones to say goodbye to Master Lianing, or you can type in 666 to thank Master Lianing for his lesson.
谢谢大家，好，谢谢上谢师。谢，谢谢谢上谢谢谢莲英师，上师，谢莲晚上师，安，大好，家晚莲上安。师，谢谢龙吟助教，阿弥陀谢谢佛。雷音谢谢上师，所有的助教，所有的同门，谢谢上谢谢师。讲师，谢谢上谢谢上师，谢谢。谢谢。谢谢上师。谢谢上师，下次再见喽。感恩，好，谢谢上司。是吧？谢谢敬财讲谢谢林上师，师，感谢雷音上师，谢谢上司，哎，再见。谢谢上司。好。